tardi, bon tardi na tur nos oyentenan y tur nos televidentenan tambe cu tur e medionan di plataformanan cu Bos di Boneiru tin. 94.7 Bos de Bonaire. Awe tambe ta ultimo dia di sumon, di siman ho, di di luna. Luna januari a pasa asishonan, mañan Dios ke, ku poder di Dios nos ta drenta luna number dos di binti 24, hopi rapido. I awe ta 31 manera mi a bisa di januari, awe nos ta den e programa tambe Mi Deporte 94.7. I awe tambe nos tin nos kolaborador huntu ku nos ku ta Ryan Marta i el a bisa mi mi prepará mi pasobra e tin idea di bai entrevistá mi riba diferente tópikonan ku ta toka deportenan. I promé di esei mi ke bisa algu si, e ta algu en general ku ta toka tur loke i inkluyendo tambe deporte en general i henter bida di e ser humano riba mundu di mi punto di bista ku mi ta mir'el. Ta mira di punto di bista spiritual, mental, fisica. Loke mi ke trese dilanti ta ku awe trobe kombersando, nos ta kombersando ku hopi hende ta yega serka di mi, foral turistanan no. Anto bo ta mira kon e turistanan aki ta gusta e lugar aki, nan ta bisa e lugar ta masha bunita, e lugar ta trankilo. Anto tin baya mi ta bisa nan asina aki, kòrda ku boso mester a mira e lugar aki, nan ta bisa un kuarenta aña pasá. Ya, ta bai un tiki mas di sinkuenta aña pasá, kaminda ku e lugá aki tabata intakto, e ta, nos ta bisa e tabata vírgen, Boneiru tabata vírgen. I despues el a desaroyá bai, ku ta bunita tambe e desaroyo, pero ami a bisa semper e desaroyo mester bai tòg konhuntamente ku e prinsipio ku nos tin, nos norma i balornan mester wòrdu mantené tambe. Tur e kosnan aki tin ku haber ku henter nos bida, dus e ta inklusivo tambe. E parti di deporte ku ta yuda forma seguro un di e puntonan, un di e basenan di formashon di un ser humano i ku konsekuentemente ta bai forma laga bisa un komunidat i generashonnan ku lo ta bini. Un punto ku mi ke trese pa nos pensa riba dje, no wak ken ta trese mensahe. Pero scucha e mensahe y saca for di djele y pensa riba dje y si bo ta interesa mi ta habri tambe pa combersa y dialoga y nos por razona hunto. Cuando bo mi a bisa semper si mi no ta un hende cu ta bay den discusion no, pero discusion ta bunita pasobra esnan cu por hende no cu mi por hende pero e pa mi e ta e ta cuadra. Entonces e punto ta cu nos como hende mas ripara. Ken ku nos ta, den ki situashon ku nos haña nos, hopi bia nos ta bira nervioso òf nos ta tuma desishonnan sin pensa. Anto desishon ku bo mester tuma den bida no, nunka den un dicho ta bisa, nunka no tuma un desishon den rabia. Laga bo rabia. Ei ta loke mester rabia mes, pero esei ta normal. So mi tambe ta rabia den pasado hopi i te ainda tin bes tin cosa ainda pui mi pa mi rabia, pero mi ta dominé emocionalmente, mi ta dominé hopi mas mihó awor aki. Dus nunca tuma un decision den rabia i semper bo por sigui un conseho, pero e conseho ei mester ta salí di bo curason, bo mester analis'el bon, wak e bon, pasobra tin hopi biaha tin hende ta bisa bo laga nos cambia caminda aki ban otro caminda. Anto hopi biaha ta sosodé ku e kaminda ei tabata destrusoso pa nan i plus tambe inkluso abo tambe. Dus semper marka bo punto, tuma bo desishon abo mes, no laga otro tum'é. Pasobra e momento ku bo duna otro tambe oportunidat pa e guia bo den forma bo den bo poder, e ta bai yuda bo si, pero mas tantu e ta e ta disidí kiko bo ta hasi. Dus bo ta pèrdè bo poder. Abo nunka no mester entregá bo poder. Skucha tur. Pero semper y cuando respeta nan punto di bista, pero semper y cuando tuma bo decision bo mes. Mi ta laga e teken dano awor aki, nos ta bay pasa over pa Ryan. Ryan, bon bini awe tambe. Danki pa e tay. Un bon tardi na nos radio oyentenan, nos esnan cu ta sigui nos via Facebook, YouTube. Un bon tardi na bosnan tur, naturalmente. Awe trobe den nos programa Mi Deporte 94.7. Nos bai tin algun informashon despues nos ta pasa over esei aki pa nos ta sigui riba e topiko mi ta kere den homenahe di e varios personanan ku nos a risibí durante di siman aki ku a wòrdu honrá siman pasá djabièrnè dor di Voz di Boneiru. 94.7 kaminda asina aki ta tin e deportistanan di aña i homenahe na personanan den pasado ku a duna hopi di nan banda asina aki den varios rango di deporte aki na Bonaire. Un di nan ta Eddy sinta mi dilanti aki nan sigur sigur ku nos ta ta den kombersashon kuné. Pero promé ke esei mi ke djis pasa rato riba e informashonnan ku nos a risibí di deporte. Mi no haña hopi app ni Erika tampoko no manda appnan pa mi di deporte lokal. Souiso ta awe nochi tin e wega entre di Juventus ku ATC. Anton bra esei sigur sigur. Mi tin ke bisa tambe mi ta laga tambe e e telefonnan habrí awe pa anytime ku hende ke yama nan por yama riba kualke topiko di deporte pasobra nos no tin invitado awe ke wende e programa ta di bosnan i di ami ku Eddy awe ku nos ta bay sinta kombersá. Pero un kos remarkabel si ta ku mi a habri korant awe lesa. I e ta eigenlijk, e ta e ta kai un tiki pisá riba mi stoma ta ku den korant awe tin skibí ku Christopher Papa Isenia ta tuma su retiru for di nos futbòl internashonal di Boneiru, for di nos selekshon nashonal. Esaki ta skibí einan ku el a bisa ku e ta splika mas bien ku el a yega Na un kaminda ke ta bisa no danki. El a gradisí pa ta den e oportunidat pa ta forma parti di selekshon, pero e ta bai sigui konsentrá su mes riba su ekipo lokal ku ta Flamingo akinan. Naturalmente, ora mi ta kere e kos mas miyon ta si ken ku ta ku konosé Chris bis'é, hey, si e ta skucha, dal un yamada akinan, laga e mes splika nos, otro for di e palabranan ku tin skibí den korant, laga e mes splika nos. Pasobra tòg esaki ta un mucha hòmber, Eddy, ku den último añanan aki, Basta un par di aña kaba el a bin ta profilá hopi bon akinan na Boneiru den futbòl. Anto su kalidat di futbòl na Boneiru ta haltu pero ora e longa bala na Kòrsou tambe semper el a sa di sobresalí. Ke men sigur sigur ta un chòmber ku nanishi pa gol i ku a hinka gol tambe pa nos ekipo nashonal di Boneiru i tambe ta un di e esnan si un di esnan ku a yuda pa nos por bisa awor aki nos a promové di Liga C bai Liga B. Anto naturalmente ora bo ta tende ku Promé ku nos siguiente wega mes ya kaba el a tuma retiro. Mi ta kere pa ami sigur sigur el a kai maneh'é pa bo hopi yammer si. Pero naturalmente e ta splika ku su kosnan ta personal pero si kalke ken ta skucha wak bisa Christopher hey dal un yamada asina aki of kalke un dia nos por tene den programa anto e tambe por duna un tiki di su banda pasobra e tin un pia links. Ku ta mane, bo sa mane ora bo tin mane e e e e ku nei e ko di antes nei bo ta mane pusha un bala den dje dus ta si bum kanon awel e ko ta rato rato su bum kanon e pia links e ta sali no ta para bo ta para komo aki kero bisa e e para wak e bai pega den nobenta asina aki ke men sigur sigur tòg kualke kos kon ku bai para bira bo ta bisa eigenlijk topo ke desea Christopher esei na tur klase di éksito pa ku futuro pa su karera di futbòl anto nos ta sigui gosa di su futbòl. Anto sini ki pa e ekipo di Flamingo. Anto si mi no tin erá, mañan mes nan lo mira akshon. Anto mañan mes nos lo pasa esaki atrobe pa mundu kompleto por mira pa medio di nos transmishon. Ke men keda pendiente Boneiru, mañan nos stay bèk den aire. Nos ta sigui mesora sini nan pa Eddy, Ed, wara. Eddy, nos ta Eddy ta su nòmber di kariño, pero segun Marisa ta Edmundo. Edmundo Franklin Christian. Edmundo Franklin Christian. Ora mi a misa, ora mi a mira esa Edmundo, Edmundo Christian, mi di esaki mester ta Eddy hòm. Nan a verkòrte, mi di kere Eddy, mi lo verkòrte di Edmundo bai ser bai Eddy, paso e ta un nòmber un tiki di nos, di bo, di bo tempu ku bo a nase, Eddy. Ah, sigur, sigur. Eddy, mi ta kere nos a papia un tiki over di e homenahe ku a wòrdu duna na bo persona tambe ku eigenlijk no a wòrdu rekonosé, ta den e parti tambe di natashon. Pero den aparte for di e parti di natashon mi ta kere deporte en general por bisa ku a bienefistá, mi sa ku e palabra, mi ta mi ta gusta inventá palabra. No, ku mi a hasi mas i hopi den pasado pa e deporte, sigur pa e hobennan den deporte. Bo sa, oral e deporte, atletismo ta tambe deporte, ta esun ku mi ta kosa. Anto aiden tambe mi ta tin ekiponan, muchanan ku ta kore, chikito. Unda ta ta praktiká atletmismo antes na Boneiru? Nos ta practica, ami ta practica distancia, anto cu laga bisa corto distancia mi ta usa veld di Estrella pariba, veld di Palita Amarena ta bisa. Ta tin un temporada yama e veld di Uri, despues veld di Eddy, despues veld di Ticho Naicha, despues veld di Kiko. Ok, e veld tin cuanto aña pone nan ora e caba? E veld ei, mi, si mi corda bek, e veld ei lo mester a bini einan den cuinsamento. Den kuminsamentu di aña sesenta na den 64, 65 na so promé Estrellas, no vèlt di Estrella tabata yama e vèlt bario, pero Estrellas su promé kamin ke tabata ainda yama Estrella ta yama Amstel, anto kamin ku nos tin tabata fabrika einan ta e lugá ku nan ta bende kos, kon yama e kos ei no ta family store ta esun ke esun pabou ya. Esun na Kaya Amsterdam ei, kaminda nan ta bende Bonaire pan. Superstore? Bonaire Superstore. Einan parti ei banda nan tabata tin un veld di bala. Kua disparsé awor aki? Si, e no ta ei mas. El a keda hopi tempu, si despues nan a traha e fabrika ainda e tabata ta ei, ke men canvas. Nan ainda e tabata ta einan. Anto despues einan nan a move bai veld pariba ku ta esun mas Stadion di konosí. Playa temporada ei no ta eksistí? No. Ok. No tin stadion di playa. Anto ora ei ta riba veld di tera boso ta train Si, atletismo veld di ku esei tera ku tur e kos. Anto nan e veld ei Mi ku Rudy Jacobs plus ku defunto Bill Franso nos tres ta e tres pioneronan den Bupitsa ta kuinsa ègt ta ke organisá e parti di atletismo aki na Boneiru. Anto ainda nos a traha springbakennan, nos hasi tur e kosnan ei, nos a train, nos a tin mucha muhé plus mucha hòmber tabata train. Tin ka yega basta leu tambe den e cosa, pero despues hopi di hobennan ka bin serka di mi mes, so Rudy a pasa pa otro cosnan tambe, ku ta hasi hopi pa deporte aki na Boneiru, ku den e temponan ku praktikamente bo bisa no ta tin e loke nan ku konosé awor ku hobennan ku cosa. Hobennan ta mas tantu bala nan tabata hunga, pero nos a lanta e asunto di atletismo i otro cosnan tambe, bo bisa e forma di e tempo bo bisa tambe un forma di Little League. Tambe nos a lant'é den Antrioli, mucha famia cristian sigur ta uno. Fabian Cristian, mi ruman difunto, tabata un di pioneronan grandi di den cosa hunto cu Rudy Jacobs, cu Robbie Trinidad nan aki. Mucha hopi hungadornan grandi no, Wim Engelhard, Ibi Scope difunto, mucha Tom Martin su ruman, Robbie Martin. Bo sa hopi, Ervie Bernabela, un tremendo hende tambe den parti di. Di beisbòl aki na Boneiru. Dus tin hopi kos te ka yega asina leu tambe ku den añanan 70 nan e bini ariba 75, 76 nan mi a forma un ekipo laga bisa di hungadónan hóben. Anto e tim mi a yam'é SV Uri. Mi a form'é pa un subrino di mi Ku mi a mira talento den djeli, ku tabata James Finis. Anto mi a lanta e ekip ei pa nan move den djele. Ai den baña hopi hungadónan konosí den su e kamino, bisa ku Man Krandenan, China Chunan, Dortalina, osea Flanders, Flores, Silberi, hopi, hopi, hopi hungadónan grandi, Trinidad. Nos a masha hopi di nan ku a. Forma parti di e ekipe. Dus parti di deporte, futbòl tambe mi a hasi hopi riba e tereno ei i bo bisa deporte en general semper mi tabata duna mi eanan i mi sosten tambe na nan. So bo bisa e parti di dins mi a haña, e parti di bokseo tambe mi a haña hopi di esei i. En general bo bisa mas e hopi pa e deportenan aki e hobennan di tempo awor ki adulto nan lo corda bek y tin hobennan a keda cu experiencianan bunita di e tempo ey cu nan a pasa hunto cu mi cu nos ta so eigenlijk bo sa nos ta tin un organisacion laga bisa dirigi riba presidente kico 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 ami a fungi den mi organisacion den e organisacion. Mi tin e statutonan ainda, pero mas tantu ami tabata hasi tur kos. Mi mes ta presidente, mi mes ta tesorero, mi mes tabata laga bisa sekretario, mi mes tabata entrenador, mi mes tabata coach. Manera nos a papia ayera over di kosnan ei no. Pero bo sa e kos a kana masha bunita pasobra mi ta laga tur partisipá. E ta un team, ègt team nos tabata ta. Te hungadónan ta disidí. Kon huntu nan ta bai praktik'é? Anto mi ta bisa ku nan a praktiká e kos masha masha sosial. Tur ke ta gosa e kos nan ta bisa nan tur a haña e mandato pa nan mustra kiko nan tin. Manera ayer nos a papia, bo a papia un kos hopi importante, Ryan, kaminda bo ta bisa e hungadó E ta bini, e ta train, pero pa mira, ey, e tin e talento de grandi pa e futbol en cos. Anto e ora, pero e tin un talento pa otro un cos. E por guia den e organisacion of e por scoge otro un deporte, bo sa? Anto asina bo ta yud'el. Pasobra e coy ta pasa hopi den paisnan, bo bisa, socialista. Ku kue Rusia, pero kue seka nos meki nana, kue Cuba den su temporada. Mira kuantu atleta grandi a lanta na Cuba ei, pero dor e sistema shoshalista ku nan ta tin, ku bo ta bon p'e kos aki, di sai bo ta bai hasi. Por ta tin hopi hende no ta gusta pasobra e ta eigenlijk un sistema disiplinario pisá, un disiplinario militar. E ta ta den e parti ku e militarismo den un sosialismo hopi hende no ta di agrado kuné. Pero kistion ku e ta forma hendenan, anto no hendenan deportista, sino ta haña dòkternan, ku bo nan ki di masha bon dòkter mes nan tabatin. Nan ta nan segun ami kuinsa ke kuenta di dòkter sin frontera. Nan a bai Biafra nan aki na Afrika, tur e lugánan. Pero bo bin bek riba e parti Boneiru mes di laga bisa e trayektoria ku mi tabata tin. Dus mi a hasi hopi kos den deporte. Unda bo a yega na e parti di natashon e ora ei? Natashon ta asina aki, paso ku mi diesdos aña mi no a bai skol mas. Ok. Anto bo sa Dios a bendiciona mi cu inteligencia, mi ta bisa te hasta super, anto el a duna mi tambe habilidadnan. Ok. Mi por haci cu anto ora mi a kita scol, mi dos añanan despues mi a kita scol mi tabata tin un mane el a bira mane un trauma pa mi. So mi ta drumi soña di berdad mi ta drumi soña Ku mi mester bai skol bek, anto mi a sina un baka grandi sintá mei mei poko mucha chikitu. Anto e koi ta un trauma pisá pa mi, e kos a traha ku mi, traha ku mi. Despues ora ku mi dieskuater aña na aña seisinku, nan a maña un chèns pa bai traha na den un kos un kompania di Antela NV. Tempu e anto ku a bini pa traha un kaminda. E kaminda ta esun ku ta bai kumpli sesenta aña, kaminda EG, esun ku ta pasa sùit di Bonaire. Anto ainanan mi no tabata un hende ku ta papia, anto ainanan m'a m'a mira kosnan pasa, mi ta skucha, mi ta hasi kos, nan no sa mes ku mi ta manera e hulandesnan a kere ku mi no ta komprende nada, so mi ta papia mes, mi ta papia, studia so mi ta studia kapta, kapta, kapta. Anto ainan mi a bin haña e smak ku mi dieseis aña despues mi di. Ora tin dieseis aña mi a skibi un karta pa Ministerio di Defensie na Hulanda pidi nan ku mi por drenta als beroeps. Anto nan a manda un karta bèk pa mi, nan a bisa mi ku mi por warda trankilo ora ku mi yega na e edat di diesocho aña nos tin e dienstplicht. Anto asina ei mi a sigui kuné, sigui kuné, pero mi a sigui hasi mi koe deportenan ku kosnan ei. Anto ora mi a bai dienst. A idea e desaroyonan a cuminsa bini mas tanto. Anto bo sa cu ora mi bay dins, mi ta yui piscador toch, mi por landa landa, nos ta landa, nos capa cupa sigur, no tin problema. Pero ora yega den no por ta haña parti organisa, cu bo mester volg cos. Anto dor cu mi a siña riba mi mes, mi ta tin na bisa na Hulandes, mi bisa un aangeleerde schaarbeenslag, di cu ta masha dificil pa saca. Anto e coy mi a bringa cune, bringa, ora mi a bay e curso mi mester a tin dos amigo di mi bon, nan ta yuda mi tur dia. Pan pa pasa. Curso, sorry, di di natacion esey ta ta? Si, natacion. Esey ta den dienst? No, den dienst, m'a ripara na, m'a ripara, como te den dienst ta diploma A so mi por a haal. Mi por a haal un otro diploma. Ok. Ben, y pa mi sistema cu mi ta tin tambe, mi ta tin hoogtevrees ta den dienst m'a haña sa. Mi ta tin ruimtevrees ta den dienst m'a haña sa. Ok. Anto m'a haña un ALV, Algemene Vaardigheid Diploma, ayena, pero e diploma mi ta tin gana di haña ta NSL. Ta Nederlandse Sport Federatie. Pero esai m'a faya door cu mi ta tin e ruimtevrees y e hoogtevrees. Mi mester a sumi un cabuya pero no ta te hasta mi ta corda. Si tin un amigo di mi don di dienst ta corda hoki loke mi ta bisa ke ta hari sigur want e hari masha duro. E ora cu mi a faya ki cos nan ta tin mi como un prospecto no den dienst. Anto nan di cu e sergeant di cu mi asina ki Christian je bent een zieltje. Je hebt geen moreel. Bon, anto ainanan dus e kos a sigui tambe bini. Ora mi a bin Boneiru mi a pidi, mi a pidi kosanan pa mi bai tòg. Wak mi por bai, koño mi kosi na Hulanda nan tin un, mi ta poko hende tin kos aki nan. Mi sa ku yòi nan aki tin e, pero. E tin algu haber ku NSF si. Dus den deporte, bo a bai studia den deporte, pero ora nan a bin ku tur e rekisitonan mi ta tin nada. Mi ta tin ni un getuigschrift di lagere school. Bo hoor? Ok, mi tin na problema, mi a sigui, mi a sigui lesa, buska informashon, buska informashon. Ta tin un awe ta defunto, defunto meneer Frans. Tata di Giovanni Frans aki, el a sigui buska, boso mi ta konosé bon, el a sigui buska, buska, anto el a haña e informashonnan ku nan ta bai duna un kurso pa instruktor na Kòrsou. Anto el a saka, mi tin e kosnan guardá te ainda, bo sa, komo prueba, e pida di e korant, e fouchi ku el a trae kos ariba pa mi. E no a bisa mi nada nunka. Un dia el a yega, un djaweps mi ta kòrda el a kore yega na kas anochi. Anto e ta puntra pa mi, e bisa ke dje sinta kombersa mi mama i tata, e ta bisa nan si, mañan mi tin ku bai Kòrsou. Mi bai Kòrsou? E di si, mi a regla tur kos pa bo ke bo ta bai Kòrsou. Ta pasashi aki, ata kiko sòru pa bo ta na Kòrsou, bai kosa, bai tal ora bo mester ta na Maria Makulata. Maria Makulata òf ta Albert Schweitzer. Oinan, kishon e ora asina mi bai Kòrsou. Lugá aya nan tambe ta masha koe la hasi no, si nan mi tur e kartanan ku e kontestanan ke ta tin, mi ta kòrda e kai ku ta hefe di siñansa i tin e kosa ta Pace Schmetzer. Anto e ta bisa si e kos a wòrdu duna ta kon mi ta bai hasi pa bai Kòrsou. Anto mi bisa e meneer aki, e ta deputado, anto el a yuda mi Caminda cu mi haña un subsidio di gobierno cu mi por a bay nan pa keda, pa nan paga gewoon na e cas caminda mi ta keda. Asina ei el a deci. Dus asina ei mi a bin desaroya den e e pasiña pa instructor. Kòrsou a hasi ora bo a bira instructor di natacion. Di natacion. Mi ta un volledig bevoegd NSZB, ke men Nederlands Antilliaanse Zwembond mi ta kai bo dje. Esei ta kai tambe direct, mi ta kai direct tambe bou di FINA despues otro. Kosanan ku mas mi tin un Laga nos bai dilanti. Ora bo a logra slag ku bo ta tin bo pampelnan ku tur eseinan, bo a bin Boneiru, bo a traha ora ei riba bo mes ku bo mes kompania òf bo ta bisa bo bo forma parti di gobièrnu ku nan a buska bo in dienst pa asina ki duna schoolzwemmen? Mi sa temporada nei ku sa ta leu ainda. Si, no, laga nos ta kortiku, si no ta hopi ku e ta tuma hopi ora, pero mi ta proba hasi e mas baknòp posibel, ke puntonan mas esensial. Loke ta pasa ta Ku ora mi a kaba yanana, mi a kaba laga bisa bon, anto mi a kaba net un dia 27 di mei shete shete tre shete kuater, 27 di mei shete kuater, su manisé mi ta hasi aña, 28 di mei mi ta hasi aña. Anto ora mi a bin Boneiru mesun dia ei tambe mi di mi ta keda Kòrsou mi a bin Boneiru. Anto ora mi a bin Boneiru. Ma cosa ta tin un par di amigo di mi cu amigasnan ayi, nos a dico nan, nan di ya di bo bira soort ban siña no landa bo, ban ban. Nos a bay na caminda yama Bachelor Beach for mi kalki, ayinan nos a bay, cuinsa cu nan te unda yama nan masola kids cu cos ei, pasobra nos a cue e boti setanan di plastic de tempo ne, esei nos ta usa como bui. Anto mi a traha poco planki palo cu cosnan. Asina e cos a cuinsa draai ora mi a bin Boneiru. Dai nana mi bai kiko, nan hende ta bisa, pero no ku mi bai gobièrnu ni nada, mi mi keda, mi keda hasi kos te ku mi a kuminsá e momento ei na shete kuater mi a kuminsá riba mi mes. Mi a kuminsá riba mi mes te na 83 mi a bin haña laga bisa un, mi a bira un deeltijdwerknemer pa gobièrnu. Eigenlijk e ta deeltijd ainda, e ta gewoon nan a yega, no gobièrnu tampoko, so mi tin ku bisa esaki ta hopi importante. Ku papa Cornelsschool ta tin un oudercommissie masha masha zuiver mee, un di e miyonan ku mi a konosé aki. No pasobra nan a yuda mi den sierto forma, pero e tabata un di esunnan ku a hasi masha hopi kos mee pa e hobennan di akel entonces, sigur den Antriol i Papa Cornelsschool. Anto asina ei nan a bin forma un kos, nan di, Eddy bo sa kiko? Nos ta bay forma un grupo di mucha scolnan na school, anto e ora bo skol nan tin na school sa kico nan cu nan, anto nan ta bin cerca di bo bin siña landa. E imagina bo, Brian, e momento bo haña mi cu un avalancha di mucha no, anto cu mester worde onderverdeel den grupo, pa mi traha cu nan, anto mi ta caba cu e grupo ke cuinsa cu otro, caba cu e grupo ke cuinsa cu otro, kimen e ta un cos masha masha great me, pero como a siña masha hopi. Ke rato i ora ku mi a pasa den e koe bo bisa e un aña ei, e koe a perfekshoná mi sistema pa duna lès i pa akapará grupo grandi, dominá grupo grandi i tòg tin bista pa otronan pafó ku tur e kos ei. Esei mi tin ku bisa e parti ta un parti masha esensial. El a dura asina, mi a duna lès ora mi a kuminsá Deus trimpane, ora mi a kuminsá koe a kuminsá na shete ochenta, kuminsamentu di ochentanan. Enton despues djainana. Ma ben a bira un tipo hende manera un deeltijdwerknemer na gobierno. Mi traha nunca direct bou di cosa di gobierno. Semper mi hendenan cu tabata cosa ta e miembronan di raad. Mi ta bisa esai nan ta cosa cu mi, anto nan ta pasa e informacion over laga bisa p'e deputado en concerni. Anto asina ei mi tabata laga bisa mi a traha pa gobierno. No cu mi tabata un ambtenaar nunca. Eigenlijk nan ta ke haci mi si, pero mi di cu nan no. Mi ke bira ambtenaar paso. E kos ku mi tin, mi ta mir'é komo un problema, pero el a yuda mi masho pasobra semper mi ta tin e vishon ku mi no ta traha bou di hende. Dikon? Pasobra e hende no ta bai traha un takomschrijving pa mi, anto e hende no ta bai bisa mi kiko mi tin ku hasi. Si ke kontrolá mi ta kontrolá, pero mi sa e sistema ku mi tin, nan por kontrol'é. Ma komo di? Anto asina ei mi a bin haña, ora ku mi a haña e parti si ku gobièrnu a traha un takomschrijving. Mi di ku nan, e takomschrijving aki, Si mi bai apsetele, mi ta cuminsa traha cerca boso. So, wanneer mi ta apsetele e prome dia, mi ta faya cu nele. So boso moe bisa mi kico mi ta haci, unda mi tin cu bai, con cu mi tin haci. Ami sa kico mi ke. Anto ayina mi a traha tambe, anto basa riba esai cu e coya dura te hasta dia djawe cu mi yu tin pa paseo pa mi. So, mi a traha den situacionnan di mas vervelo cu ta tin. Pero mi a traha ku smak i amor i tur hende a gosa. Anto e señora Gabel bisa ayer ei, e señora ei ta un señora ku mi konosé, hende grandi a siña tur su yunan tambe, pero e ta un di e promé hende grandinan sigur ku a kuinsa serka di mi les di landamentu ku kos. Bo sa bo sa kita bo sa kiko ta mi preokupashon? No preokupashon, awor ki mi ta bin haña sa souiso pasobra mi ta bin hasi e pregunta. Na dado momento abo a sacrifica, abo a bay, bo gobierno yuda bo weliswaar mi ta comprende awor aki pa bo bay bo a bira instructor bo a bin bek, bo mester a draai casi dies aña riba bo mes prome cu bo haña reconocimento di gobierno pa bisa hey, nos ta hala cerca nos ke pa Eddy cuminsa. Nan a bin cu nan sistema bo a bisa no e mester ta bo sistema. Pero na dado momento no, mi ke sa financieramente cu tur e conocimento cu bo tin anto cu tur e yuda pasobra ta no ta un, no ta dos. Ta hopi boneriano, laga nos bisa cos manera ta hopi boneriano Eddy Christian a yuda pa yega asina ke nan na diploma of yuda landa pa ser reconoci cu nan no tin vrees di drenta awa. Con e reconocimento financiero aki tabata ta di parti di e gobernacion di Boneiru? Nulo. Nulo. Nunca. Wega bo ta haci? No, nunca. Te na e momento ku mi a bira un zogenaamde deeltijdwerknemer, ku tabata na aña 82, anto esei mi tin yama gracia na mi bon amigu difunto awe, Jopie Abraham. Ok, pero kiko ta un zogenaamde? Un partido social tambe, ben, souiso si Jopie tambe ta eigenlijk esun ku a pone mi enamora eigenlijk ku politica, pero e nan mes tambe mi a kore leu bai. Pero Den e parti aki, ami ta mas bien bo sa ki ta pasa, na dado momento nos tin hendenan ki nan nos ta papia esaki tur ora ku talento, hendenan ku ta kontribuí na e desaroyo di varios rango di deporte akinan na Boneiru. Pero e úniko manera ku nan ta wòrdu rekonosé ta manera lokual ku Bos di Boneiru ta hasi 94.7, ta dor di un homenahe. Pero e tempu, e sakrifisio, esei otro kaminda, si nos disidí di bai, bai yuda otro kaminda, nos ta wòrdu eigenlijk rekompensá finansieramente tambe. Anto awor aki Eddie a dediká un gran parti di su bida, bo a komprendé, pa yuda e boneriano siña landa, pero di parti di gobièrnu ora bo a bira deeltijd. Splika nos, esaki ta ta algu ku bo por a biba di dje òf bo ta tin ku bai sigui traha tambe djaya banda? Ta kon kon nos por mira esei? E ta un, ami ta bisa un appeltje voor de dorst òf ta kon bo ke yam'el. Pa bo kumpra dos serbes fino. Si, e ta e ta yuda un tiki si, pero e mi a sigui ku mi sistema so no lubida mi ta bini un famia piskadó. Mi mes ta traha mi botonan ku mi kosnan. Piskeria pa 80% a steun mi den mi bida, den mi henter mi carera ta hasta cami un ta senta awor aki. Mi tin, mi ta bisa un pension di bies, diestres aña caba, pero nunca mas streef na e cos ei. Te hasta dado momento no mester a haci, a yena haci kico cu con ei, pero laga nos laga esai un banda. Pero di parti di gobierno mi no tin ningun, laga bisa como pension, mi tin pension, mi tin pension bies mi tin. Unico pension cu mi tin. Pero tur e parti financiero mi ta bisao e ta great. E ta great pasobra e hendenan di Boneiru, e hendenan ke ami ta duna les asina aki, mi ta stipula, mi ta tin un prijs cu worde stipula pa mi di Corsou, mi di cu nan no, esei ta bon, aki nan e nan tin semper paga e koe. Dus mi mes stipula un cos. Mi prome les cu mi a cuminsa duna e ta cinco florin pa luna. Pa ocho les, of mi ta duna mas mi, mi tin problema. Anto e kos otro tambe ku ta tin ta, mi konosé famianan ku tin nan yunan, no lubidá mi tambe a bini di un famia ku ta pober na kosi mundu, pero riku na sobrebibensia i dedikates i kompartí i ku amor, hasi trabou ku amor. Mi famianan ta bin ku e señor, e mama ku e tata ya sa, mi sa Eddie, nos ke pa e yu kisiña landa, pero nos tin dos tres mas asina, kon nos a bai hasi ku. Mi di ku nan tende aki, Bin ku e soy, bin ku tur, trese tur pa mi, unda problema. Nan si, pero kon nos ta paga? Mi di, Bo sin nada di paga mi, pero ken ku puntra boso si? Si boso ta cosa. Bisa nan ku boso ta paga pa kada un di e yunan e preis ku mi ta kobra tur hende. Dus esunnan ku ta por paga, a paga pa eseinan tambe siña. Pa bo mira e parti sosial men ke den un forma ku niun hende no ta sa kiko ta pasando. Esun ku por a konta, esun ku por skucha awor ki sa. Anto ainan bo sa a krese un amor, no direktamente pa mi, pero e forma, e format ku mi a bin kuné, e disiplina ku mi a bin kuné. Pa mi bisa of la Ryan, den mi bida ke amo sinta aki, nunka den mi bida mi a yega pidi un salario. Mi a siña mi yunan tambe, ora ku nan puntra bo kiko bo ke gana, bisa nan duna mi loke ku mi bal. Of duna mi loke bo sa kere ku mi bal. Den mundu aki bo sa ke kos ta sinta Eddy? Ami mes sorry ku mi ta bisa, ami ta gewoon flat mi ta papia kos pasobra ta pa ami mes financieramente bo no wordo reconoce. Ke men ora bo ta bisa mi si duna mi locual cu bo a bala anto bo ta haya algo cu bo ta bisa bo no por biba fe dje. Pero ki ta bisa hopi bia hende ta papia ki balor bo ta duna na un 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 tempo cu un persona ta pasa ta educa bo yu. Esey ta por ta natacion, e por ta bo tin awor aki coachnan cu ta haci vrijwillig di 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 futbol of nan ta cobra algo. E prijs cu bo ta pone ey hopi bia na Boneiru, nos humildad cu ta wardo trece tambe dilanti den nos himno, sorry cu mi ta bisa ta humilde dimas. Dicon? Paso e ta reconoce y e ta biba na Boneiru so. Paso cualke otro caminda pafo di Boneiru bo lo a sali anto bo lo ta tin cu topa cu un Eddy Christian cu mester a siña bo landa, e Eddy Christian ey di pafo si ta bon paga. Kualke otro kaminda bo bai ku kualke coach di kualke rango, ayer bo ta tin Peter Sibel ku ta coach diferente deporte bo por bisa, nan ta den un funcion pagá. Nos no tin ku bai ni hopi leu. Nos ta kue un avion di diesinku minuut yega Isla Kòrsou, nos tin Dick Advocaat ta kaba e wòrdu tuma na na trabou. Dick Advocaat ta traha por nada? No. Exactamente. Reconocimento pa nos hendenan den diferente rango di deporte. Ta pesey awor cu nos ta papia di natacion seca Edna. Ta pesey mi ta kere bay den topico ey. Pasobra hopi bia ora bo ta haña e homenahe hende no ta comprende mes ki peso e homenahe ey tin. Sorry cu mi ta bisa e cos. Nan no ta comprende ki peso e tin pasobra e e e Tempu di bo bida ku abo a entregá pa ku otronan e no ta bin bèk. E úniko kos ku a sobrá bo ta e bunita rekuerdonan ku bo a hasi di kurason. Ami ta bisa esaki pasobra mi ta kompartí mesun kos ku bo. Ami ta traha komo coach ounke pa hopi aña kaba semper nos ta hasié por nada. Mi no ta kobra nèt nèt ni un sèn pa esaki, pero e bunita rekuerdonan ku nos ta bin for di esaki, anto tur esunnan ku nos a yuda, ketu bai mi tin muchanan ta yama mi, muchanan, nan ta ni mucha mas, nan ta riba trinta aña, tin ta tio, tin ta kiko. E ta sigui bai. Pasobra nan ta topa bo, nan ta keda ku e e e balor ku abo sí a sòru di invertí den nan bida. No, esei ta bèrdat. Bo sa, pa bin bèk riba e parti tambe, un kos masha bunita mi ta ta, i e ta un dicho tambe di den Beibel di Hesus, e ta mihó duna ku risibí. Anto mi bai un mas leu. Mi ta bisa mi ta duna, mi gusta kompartí, i ora mi risibí mi ta pidi. Si bo ke duna mi algu, bo ta duna mi, pero e mesun kos ku bo ta duna mi, mi ta moli dun'é na un otro. Pasobra for laga nos kohe sèn. Sèn ta un kos ku mester sirkulá. Bo no por kohe ten'é serka bo anto keda akumulá numa. So e ta, bo ta bira egoista, bo ta bira hasta sinbèrgwensa. Bo ta bira un, bo por bira te hasta un ladron pasobra bo ke wak esei wak un chans pa bo kohe fedjele. Dus ami semper mi a kompartí i mi a duna. Mi por konta bo un algu ku a pasa dor e kos, e kos ta pasa tur momento el a pasa den bida i hoy en dia e ta sosodé ku mi ta haña algu. Si me hende bisa bo sa kiko tal tal kos, ata algu aki. Buki por ehempel, mi ta haña masha hopi buki i nan bisa mi Eddy nos konosé pero abo no konosé nos. Dus abo mira kon e trayektoria di duna, no, pasobra bo tin ku duna ante ora di mes bo ta risibí pero duna inkondishonal. Mi ta konta bo algu ku a pasa. Mi ta sinta e koki ta 2006. Mi ta sinta na chachacha, a caba duna les, ta den careda di seis or pasa ne, na solo a bahando. Mi ta sinta mi so y wara nan a busca mi. Mi ta bira cara wak den direccion di Flamingo Beach Club, mi ta mira un señora ta sali ta cana bin no. Wak e, mi ta wak, mi mente bay bira cara wak. Mi di e señora ke cerca di mi ta bin. Asina den mi mente. A keda sinta sinta, e señora yega. E di ku mi, Bo ta Eddie Christian? Mi di kuné si. E di ku mi, Bo no konosé mi, pero mi si konosé bo, pasobra dor di tal i tal tal. Ta un señora jamaikino. E señora E señora a bisa mi tal y tal. Mi di ansi mi conoce nan, nan tabata traha aki nan. Anto e ora e bisa mi cu nan a bis'é si un dia yega Boneiru e bai tal caminda e ta haña tal hende. Mi nomber mi cosa. Anto e ora ei mi di cu si, ami mes mi conoce nan, conta cu nan cu kico asina. E di cu mi, nan a bisa mi cu. Seka dibo mi ta siña landa masha lie. Mi tin miedu di awa ku kos. Mi di kuné, no ta problema. E di, ki dia nos por kuinsa? Mi di kuné, bo ke no kuinsa ora aki mes, no ta problema. E di, no, oke. E di, ma ainda nos ta kuinsa trimpan. Mi di, kiko ta trimpan? E di, menshoná ora. Mi di kuné, sinku ora? Pero wega, no? E di, no, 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 sinku ora. Mi di, seis ora? No, tampoko. Shete ora? No. Ocho ora. E di bon, ochor si. Mi di awor mi ta aki nan, bo ta bini. E na e ta cosa, e puntra mi anto kiko e cos mester, kiko mi mester paga bo? Mi di kuné, bo sa kiko? Bo ta duna mi loke ku bo ta kere ku mi ta bal. Bon, sha bunita. El a bai, nos a keda asina. Su manisé, e tempo nos ta tin dòler asina to. Anto ami ta un tipo mi gusta lora e papel i sèn papel, manera un sigaria asina, mi gusta lora. E señora bin, el a yega. El a na mi un papel, mira con un papel di dollar bill e ta así. Tumé, mi a keda mi saki calzón. El a keda wak mi, wak mi. El a bisa dikon mi no a bie. Mi a keda mi saki calzón, su cosa la baha landa, cosa bai bon. Mi a sinti cu ora nos sali e awa nos a combersa así, pero mi a sinti manera e bisa ta con mi ta wak kico el a duna mi. El a bai, mi di mainta nos ta topa atrobe. Mi a bai cas. Mi a bai cas, mi a yega na cas, mi señora cu a ta mucha na e cu nan a bai Puerto Rico, mi casa ta unda, mi so ta na cas, ahí cambia paña, mi ta gusta bin playa asina, no, bin sali, ora mi sali mi di, mi bai wak aki cu e señora duna mi, mi a bin bek, mi cama den esaki calzon, habri e papel, mi sa keda 100 dollar bill, mi a lere, mi keda den esaki calzon manera ta, su manisé mi a bai. Mi a yega nos a cuminsa landa pero mi a sinti cu e bisa ta con mi no a bisa nada. Abo nos a landa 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 ora cu a caba nos sal nos combersa y recién ta bo wanta. E di cu mi did you want it? Mi di cu ne no mi no bale den mundo. Den mundo aki e ta impagabel loke mi tin loke ku mi ta bebe den mundu aki i mi no kere tampoko pasobra mi tin e pago kaba pasobra pa ami mi ta bisa na hulandes mi gusta bisa het loon zit in zichzelf loke ku bo ta hasi ku amor e pago ta ahi kaba pa bo. Pero bo no por paga ku amor ora bo yega supermarket Eddy. No, mi ta comprende, pero ami ta tin problema nunca den bida ke koe E humildad ku ta sinta tin bia den nos, no? Den abo, den ami, e no ta duna nos di come ku No, pero bebe. scuchami, scuchami bon. Pero no, E loke mi ta ta pasa. comprende bo si. Si, no, es, ta pesey mi ta bisa no, ta un hende cristian di. I mi a hasi e konaki, anto mi ta bisa mi, awor ke mi ta mas felis ku nunca. Pasobra awor ke. Mi ta sinta aki nana mi tin bo asisten ku nunka mi bida mi sa tin den mi saku ku mi ta haña sin mas i mi ta duna mi ta yuda esun ku ke abo nan ta tende for nan kore bay Edwin duna mi kiko no e ta bay asina tampoco bo a comprende pero si e ta bay pa e experiencia ku mi ta duna aki e experiencia ku mi ta duna aki paso tur kos ta igual pa nos tur den mundo aki pero nos mere nos mester for di e punto di bista spiritual. Anto e ora e ta kohe tur kos ta ei pa kompartí ku otro, tur kos ta ei. Pero e problema ta ku nos gusta stima kos di mundu, foral sèn, anto nos ke kompartí. Anto e supermarket kiko e ta hasi? Bo ta bisa ku e supermarket, e supermarket ei e ta kue e laga bisa e e e deseo ku nos tin di e kos ei. E ta hi, awor ku ta mira ki ta pasa, mas bo haña, mas laga bisa bo haña di un forma un tiki mas fácil, na modo di bisa, mi ta bisa ku kòrda bon, mi ta papia ku niun hende tin derecho, tur hende tin derecho riba, ta nan sa kiko nan ta hasi ku nan bienes, ku nan sèn ku nan ta haña. Pero nan ta bai rankia atrobe for di nan. Anto ainda e problema. So loke bo ta bisa ta bèrdat den mundu, den ser humano, pero ami ta mir'é di otro forma. Mi ta mira esina ke mi ta bis'é, skucha bon shonnan ke mi debe bisa aki, ami ta den e mundu pero mi ta den mundu aki. Mi ta hungando un komedia humano, mi ta un ser spiritual ku tin tur kos, ku tin tur abilidat. Ku mi sa ora ku mi komedia kaba den e mundu aki tur kos ta keda akinan, anto mi spiritu si ta bai bek na su fuente. Bo sa Eddie, mi humildat pa ku sèn a bin mesun kos den iglesia. Sigur, sigur. Mi ta bai bisa bo algo aki di bèrdat ku te ainda awe mi ta papia mi ta kue mi kurpa ta kue kippenvel. Mi ta bèrdat, mi ta Mi ta ta un sirbidor den iglesia, na dado momento ta tin un temblor na Haiti. Basta un par di aña pasá, hopi grandi. Anto ta tin miembronan di kongregashon ku ta ta enklik di Haiti ku nos ta bisa boso kiko, nos ta bai rekoudá fondonan komo iglesia pa asina ki e por yega na Haiti ku por yuda. Ken ku por yuda ta yuda ku lokual ku nan por. Ami a sinti i mi a konmové pa ku e pais i mi a trese di mi parti mi a trese un envelòp ku mi ta tin sèn den dje ku ami por sierto ta tin pa duna. Ora nos ta pará pa bai den rei asina aki ta tin un señora a bin dilanti, e señora aki por ta ta tin su setenta aña, hende grandi kaba ku penshun. E señora aki a bin el a bisa pastor, el a duna pastor algu, e pastor ta bisa, e pastor ta bisa no, e ta bisa no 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 mi ke pa pastor tuma, e pastor ta bisa no, despues e pastor a kue Mike el a bisa e señora aki a bin e no tin sèn, e ta tin un armband di oro ku e tabata tin, el a bisa pastor ate armband di oro aki por fabor bend'é pa yuda hendenan di Haiti ku mi. Ora mi a wak ku e tin den mi kurpa ta kue kebra, mi a wak mi di wak ami aki. Ta bin duna for di e lokual ku ami tin for di mi rikesa, e señora ei ta duna for di su pobresa. Anto, einan e prinsipio pa ami di duna ta hopi mas bendishoná ku risibí a pega i ami tur aña tin hende ku a yega mi entrevista pero ami hende ku mi no konosé mi ta para den rei un hende para mi tras ta yega mi ta mira ke tin ku paga mi ta bisa paga di mi paga esun di mi tras tambe. Te ainda mi ta hasié hon randomly sin konosé hende sin nada. Pero e ta sali for di prinsipio di duna ta mas bendishoná ku ku risibí. Raya konflushon ta hopi grei. Nos a ripará último nan aki ku e kòmbershonnan ta asina zuiver i bunita, anto bo ta skucha ta e oyente no ta bèrsho, nan ta skuchando. Anto e ora ta pasa masha lihe, nos a bolbe pasa ora awe, feli sòri, pero nos nos a yega na final di e programa. Mañan Dios ke, Ryan ta keda nan ku Renny, hem, the man himself. Anto pa nan sigui ku e parti di e programa aki te mañan ku Dios ke aki na Bosi Boneiru. O miras, o miras awe no tin e lasaña manera semper nan sa tene, pero awe nan tin bo koki personal a prepara lo siguiente platonan, spaghetti ku meatballs, kabes ku higra, filet di boni, balchi di boni i mochi di drado pa bo por kis for di dje. Esaki ta na O Miras awe, pasa buska di bo. Buenaventura Farm ta ofresé bo galiña na granel, por yama Jonathan na 564 8587, 564 8587, pa galiña fresco fresco aya na Buenaventura na farm cerca Johan. Tambe nos tin Mike Grill cu ta habri te cu diesunor di anochi cuinsando for di den dia e ta cuinsando e ta habri te cu diesunor di anochi. Cunuco Aley tambe ta ofrece bo di diesunor di mainta cuminda crioyo tambe cosnan di bebe friu. I asina ki pasa seka Carila, yama Carila pa bestelling shete 796 38 38. Ripití atrobe, 796 38 38, esei ta e number ku bo ta haña Carila Nene di Kunuku Alei. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 4306. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt T'ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick t'ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina. Pei di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin? Bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Comunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Union Mini Market, Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki, ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Protehá bo mes kontra dengue, chikungunya i zika. Wak pa sangura no pika bo. Usa algu fuerte kontra sangura manera spray òf kos di hunta ku date aden. I bisti un t-shirt ku manga largu, un karson largu i meya. Tene bo kas liber di sangura ku flit tur dia i drumi bou di un musketero. Tambe durante dia. Dengue, Zika i Chikungunya. Huntu nos por hasi algu kontra nan. Pa mas informashon bishita www.bonairegov.com slash sangura. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. MCB, ey! Online banking ta conveniente, no mester di para den rij. Download e app e ta pa tur hende, MCB Bank Online. Cuanto saldo bo tin? Mi ta check e. Haci pago ta facil? Mi ta check e. Android y iPhone? Mi ta check e. MCB Bank Online. Vamos bay, Bank Online. Binticuater ora, unda cu bo bay. Vamos bay, Bank Online. Online banking t'e futuro. Haci bo transaccionnan bancario den bo mes tempo sin bishita banco. MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi kis e libon tin ke dominá, e ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason 31 di januari. Awe nos ta cera luna number un binti 24 y nos ta cere cu miembro di Eilandsraad, lider di fraccion di M21 y alabes lider di e of presidente di e comision cu ta atende cu asuntonan interno den relacion di Reino y den interinsular. Eigenlijk bo bisa e comision cu ta wak henter e relacion di structura cu nos tin den Reino, tanto pa cu Hulanda, pero tambe bou di e islanan. Bou di otro. Daisy Coffie, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi nochi, bon tardi na tur ku ta siguiendo e programa aki riba kualke plataforma ke sea. Danki pa e invitashon. Despensa ku mi no por ta tei si ban pasá, pasobra si ban pasá mi tabata plat, malo. Pero nos ta awe si. Ta awe la reina si ai? Awe ta la dia la reina? Beatriz a hasi 86? 31 of 30? Ya, en todo caso, si el a hasi ai caba, a belated birthday. Si, si el a hasi ai caba, a belated happy birthday, si no, si ta awe, pabien na Jane como persona. Exacto, si. Masha, masha pabien mes na ne, si. En januari a habri cu toch, laga mi yam'e, Un perspectiva spannend pa loke ta trata politica, funcionamento di eilandsraad etc. Pakico un banda bo tin un gobierno nobo cu tin apenas e ora y dos siman, dos luna, tres luna sinta. Esto ta den expectativa pa mira e accionnan cu ta bin pafo dje gobierno aki cu ta tuma a tuma su tempo y ta tuma su tempo para analisa, evalua y pone un punto di salida nan e pone asina. Y den otro banda nos tin un Conseho Insular nobo consistiendo di tres laga nan tres fraccion cu a nan ta bisa bisti e stoute schoenen pa bisa tende nos ta hala ante e asunto di Wolbes, Finbes, Seca nos pa nos por atendé den un forma mas directo cu Hulanda y no via Bestuurscollege, anke ta hunto bosan ta canando. Un pregunta tecnico. Conseho Insular nobo no, toch? Conseho Insular nobo? No, e Conseho Insular den constelacion nobo. Ok, Si, si, no, no, no nobo awor. Si, un pregunta tecnico. Normalmente gobierno ta papia cu gobierno y no cu conseho insular. Conseho insular ta worde tende, scucha, etcetera, etcetera. Bosnan tin un decision, sea cu bosnan a dicidi tuma enter e tema of bosnan a bisa nos ta haci e conhunto, tin un decision di eilandsraad den den e direccion? Nos a papia e dispensa, nos a papia e topico aki aña pasa na Hulanda cu staatssecretaris mes, sorry, y via di e conversacion ey Eigenlijk nos a yega na e idea of e eigenlijk e conclusion cu e miho forma pa atende cu e situacion aki ta un cooperacion entre BC y Conseho Insular. Y ta asina nos a cuminsa tambe. Dus un ta cos cu ta awoki nos a bin cune riba mesa, un ta cos cu ta despues di october a invente, no, ta for di ora cu nos tabata na Hulanda, Den e konstelashon aktual di e Konseho Insular aki, nos a bisa ku nos ta bai atendé ku e kaso aki konhuntamente huntu ku BC. Dus Staatssecretaris ta na altura, BZK ta na altura dje esaki tambe, anto komo tal tambe ta tin e diferente enkuentronan ku tabata tin tambe entre Staatssecretaris separadamente ku Eilandsraad tambe. Ku esei ta nifiká si ku boso a bandoná loke BC anterior En principio, bo por bisa, tabatin un sort, mas o menos un acuerdo cu e gobierno di Hulanda riba e tema aki. Unico cos a bini tabata e ronda di bay interconsult internet. Mi no sa si mi tin cu bisa cu nos a bandona e e ruta cu e e con yama e gobierno anterior tabata tin, mas bien nos a bay pa un ruta mas amplio. Nos tur sa di unda nos a cana bin, pasobra awe en dia mi ta haya jammer cu tin diferente hendenan cu lo por a haci un miho trabou ora nan ta den funcion. Clavenan no a haci esaki, anto awe ki nan ta papia shemil cos a lo loco, laga mi yam'e asina. Mi minti, mi no ke perde tempu tampoco na e tipiconan ei, pasobra nos no tin tempu pa enfoca riba weekends. Nos tin cu wak futuro y wak pa nos Handle ku nan kuminsá handle di tal forma pa nos por saka benefisio pa nos hendenan. Tin tempu pa wak eigen belang, no tin tempu pa wak belang di di grupito, di partido, ni ni di di seno rondó di kampañadónan etsetera etsetera. Un dado momentu, si mi no ta kibuká dos aña pasá, nos a haña informashon di Hulanda den un CC, un karta ku a bini pa nos CC na na Raad, ku lo a bini ku un technische briefing over di e asuntu di herziening di Wolbes Finbes. Ta einan ta ami mes ta e persona ku a skibi karta, hasi pregunta si überhaupt ooit nos tabata tin un Enkuentro. un enkuentro of un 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 Pa papia standpunt, mes o. algu a wòrdu salí for di Boneiru pa bai Hulanda hier omtrent. Einanan a bin sali na kla ku tabata tin un karta, un karta ku nunka nos no a haña anterior. Ta a base di e preguntanan ku mi a hasi, nos a risibí e karta ei den kua tabata tin un drietal punten mas o ménos menshoná ku e BC anterior ei òf di e tempu ei lo a manda last minute despues di a haña tantísimo reminders lo a manda last minute pa Hulanda pa atendé kuné pa ku herziening di Wolbes Finbes. Ku den tres lunanan di reis lo tin gezaghebber CFT uitbreiding di. Sí, precies. Dus awor aki ora ku nos a papia over di e kos aki den e Konseho Insular nobo despues di elekshon di aña pasá nos a bisa no e partinan ei ta muchu kòrtiku, muchu chikitu si nos ke mira un adelanto pa nos mes, si nos ke mira un adelanto den forma di goberná, den espasio, haña mas plataforma pa nos por funshoná na tinu akinanan pa nos hendenan, pa nos pueblo, nos mester bai mas amplio, mas breed den e parti di hasimentu di kambio den e Wolbes. Pari na ora. Yo. Pa hende for kompra di bon. So bo hende ta puntra mi ke pa bo yuda nan, nos mester sigui yuda nos hende tambe. Ora bo bisa Konseho Insular, ta bon pa hende komprende en prinsipio mayoria tuma un desishon tambe ta bisa ta Konseho Insular. Sí, klòp. Den e kaso aki Ora bo a papia di Konseho Insular ta mayoria a tuma e desishon òf Konseho Insular den su totalidat? En prinsipio Konseho Insular den su totalidat, pasobra mi ta papiando Pa klaridat, si. Sí, ta kos di e gobièrnu aktual, No, no. esaki ta fei despues di elekshon Sí, sí, mi kore. Sí, te sí. Nos a disidí e ora ei ku nos ta bai wak riba kua puntonan òf na unda te te E doló, laga mi esa yama palabra ta sí, priva. kaminda ku nos por hasi un apelashon na Hulanda pa bin sierto kambionan na nos benefisio. No lubidá ku tin un di e puntonan òf un di e e leinan ku ta eksistí ku nos por hasi diferensiashon. Korekto. Ami ta bisa semper su tras, semper i kuando e ta na benefisio di nos islanan akinan. Korekto. Nos no por hasi un diferensiashon ku ta sali nos di malu. No. Si tin un diferensiashon si mester hasié, E mester ta semper positivo pa nos. A base di esei nos a bisa ok, nos ta bai wak kiko ku kiko tur t'e puntonan kaminda ku lo por tin nesesidat òf kaminda ku si nos haña mas Espasio pa. espasio pa traha nos por hasi mihó trabou aki na Boneiru. Anto asina nos a kuminsá konhuntamente, henter e Konseho Insular a kuminsá konhuntamente pone puntonan riba papel, diskutí nan, nos a bai afó, nos a bai Hulanda, mayoria di e Konseho Insular a asta bai mira otro strukturanan ku tin otro kaminda. Sí, despues ku nos a bin bèk, nos a tene interkambionan i un kos tabata sigur despues di a bin bèk i ku nos a papia na BZK, E openbaar lichaam, e entidat públiko ku ta e struktura aktual ku nos tin, ta un struktura ku nos por desaroyá su kontenido enormemente hopi ainda. Nos ta leu fe yega bisa e grenzen, E máksimo e uso. máksimo ku por hasi uso di dje. Pues einana nos a disidí, oké, konhuntamente nos a disidí ku oké, nos no ta mishi ku e struktura konstitushonal ei, dus e asuntu di nos no ta bai bai wak otro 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 forma ku nos ke funshoná pa ku den Reino, pero sí nos ta bai mira te na unda nos por logra haña mas espasio kedando den e struktura ku nos tin aktualmente ku ta Entidat Públiko di Boneiru. Pero No lubida ta bon, nochi. ta bon pa bisa e fo e kampaña ta kore hopi fuerte ku si lesa boso dokumento de fakto boso ta hunga Tapa cara, anto bo sa nan ke medio ora e coalicion sua, pasobra si bo lese si, ta saca ke saca Boneiru for di. Mara mi ta tin tempo yonga tapa cara nochi. Bo No, pero ke pa e pueblo comprende. Ripiti, dus openbaar lichaam ta keda. Openbaar lichaam ta keda openbaar lichaam. Entidad publico t'esey ta nos structura actual. E struktura ei, no lubida 2015, si mi no ta ekibuká, nos a bai un referèndum aki na e lastu referèndum ku nos ta tin. Nos ta tin un mayoria a bisa ku nan no ta kontentu ku e kontenido di e struktura estatal ku nos ta tin, òf e struktura estatal no, e laso direkto ku nos ta tin. Manera yene, si. Eksakto. P'esei nos ta bezig awor kita hasi, pasobra tur e tempu no a hasi awor, mi ta mi ta haña sumamente lachwekkend, mi no sa kiko e palabra ta. Ridíkulo. Sí, eigenlijk ku tur hende ku awor kita sali ta kore na kareda i for manera struisvogel, tur ta sinta riba tur sorti stulnan, den tur sorti posishonnan, funshonnan ku nan mes tambe por a hasi algu tur e tempu. Un ta Sí, pero un ta ta mas fácil bo laga Hulanda hacié despues criticá. Pero e ora ei, anto e ora ei abo tin un problema. No tira e problema e ora ei serka esunnan ku sí ke buska un manera di tuma inisiativa, kue e batuta ei kana kuné pa nos wak kiko nos por logra pa nos hendenan akinan por ta mihó sirbí kuné. Ok. Anto Esei t'esei ta ta. promé punto duidelijk. E, mi ta, bo ta bolbe ripetí, enfatisá Tur loke esfuersonan ta hasi ta dentro di e struktura aktual, krea mas espasio pa Boneiru por goberná, manehá e isla aki mas riba su propio forsa. Eksaktamente. Ok, duidelijk. E seka nos tabata hopi importante ora ku Bo sa nos. mester un PR pa splika e kos, di bia ta komprende bo. E ta depende. Trabou mi ta buska na BS aki. Bo sa ki ta pasa nochi? Nos hendenan gusta, pero gusta e loke ku nos ta yama sensashon ei. Anto helaas mi tin tin ora mi tin duele di nos propio pueblo pasobra mi ta bisa nos pueblo ta laga hunga ku nan emoshonnan tambe dor di bai mei ku sierto konan ku si un hende ku dos plaki tinu sinta pensa un ratu bo ta bisa ta imposibel. Anto einanan mi ta haña e falta di edukashon di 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 Eigenlijk formashon di nos hendenan. E punto di salida ei, henter Konseho Insular, ma si mi komprende bo bon, mi ta bai invitá Benito Derks tambe i Juni Wou tambe. E punto di salida ku nos a kaba di deskribí ei, na bo pareser bo no tin ningun indikashon, òf nan e pone positivo, tin tur muestra ku henter Konseho Insular ta pará atras di dje. Sí, paso nos Ok. tur a Awe nos tur a detayenan, parti. kisas e Sí, detayenan nos a tur, pone nan awe bai. einan e kos ta bin. E e tin mas kos ta hunga un ròl den e totalidat, tin ta hunga un ròl tin hendenan ku no gusta sierto hendenan, hendenan ku ta imaginá nan kos di sierto otro hendenan, mi no ke menshoná No, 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 nòmber no. ni funshonnan, otronan ku ta tilda otro hende di sierto kos. Anto ya, si bo no por scheid kosnan for di otro, si bo no por scheid trabou for di bo asuntunan personal òf emoshonal òf Konan ku abo ta pensa ku lo ta asina pero ku no ta eigenlijk relevante pa e oordeelvorming di e situashon serio, anto bo ta haña bo ku konan menos normal ta pasa rondó di nos tur. Un ta rondó di mi so, un ta rondó di Konseho Insular so, pero ta asta ta hibele na e pueblo ku e ta ranka tambe na e pueblo eifó. Esei mi ta haña yamer. Paso kada ken tin derecho di tin nan opinion. Mi no tin niun problema ku tin un hende ku ta kontra di un opinion ku un otro hende tin. Bo ta bisa bo opinion, bo ta vosiferá, verantwoord, responsabilisá, splika pakiko ta asina, anto nos por wak tambe si por ta por pone un tiki water bij de wijn, pone un tiki awa sa ke biña wak si por akapará bo tambe abo, pero si tin hende ku ta kue e e la mi yam'é e aktitut. Sumamente arogante ku ta asina aki, ami ta bai, ami ta kiko, mi ta bo ta kontra tur kos, pero bo ta ei tur kaminda. Kaminda mes bo mester ta, bo no tei. Abo ku ta papia ifonan malu no ta aparesé na e reunionnan ku bo mester ta. Bo ta bai afó, bo no ta sinta kaminda ku bo mester ta, ku bo a bai e meta ku bo a bai p'e pa bo bai sinta na meeting, bo no ta ei na e meeting. Pero ta bo ta saka informashon. Ta bo ta hiba e informashon eifó. Anto yori ami ta bisa, Un dado momento nos tin ku kuminsá mira kiko ta pasando eifó. Shonnan, nos tin un gobièrnu ku a wòrdu mandá kas. E gobièrnu a wòrdu mandá kas. Naturalmente no ta nada dushi. Bo ta kere gobièrnu di sinta pia krusá, man krusá, wak rònt kiko ta pasa? No tòg, nan tambe tin ku hasi nan parti pasobra ketu bai nos ta bibando den e sentido di polítika bieu ei ku bo ta mir'é Bo ainda nan tin e tempu si boso na e overbrugging. Aparentemente nan ta na overbrugging, nan no ta traha otro kaminda, ya. Awor ki si nan ta mira tur e konan ku ora nan mes ta sinta riba e stulnan ku ta pidi nan pa handle, Nunka nan a handle, awor ki si, nan ta manda nos handle nan. Nochi, Bon, ban, e ban tipo di bek. kos aki, ami ta bisa e konei Laga nan ku keda nos fo. ku laga nan pa loke nan Si, ke, pa nos pasobra bo no usa. por, bo no por para nan Mi ta komprende, tampoco. laga nos usa e tempu balioso. Dus e punto ta ta disidí ku tur e gruponan, a lo menos manera bo a bis'é, lo mi ke puntra otronan tambe pa nan konfirmá òf desmentí. E punto di salida ta keda den e aktual struktura ku nos ta, es entidat públiko. Hasiendo uso di loke e entidat públiko ta bisa den Konstitushon, ku un di nan ta e artíkulo di diferensiashon, pero tin artíkulo tambe di shen binti kuater te ku shen binti shete di munisipio ku ta duna sufisiente espasio pa Boneiru buska mas outoridat propio, mas libertat di manehá e isla aki su mes. Esei ta e punto di salida. Sí. Bon. Awor boso ta trae ora ei, mester yen'é. Ke kon ke boso ke men ku mas libertat, natural logikamente mas tarea, mas responsabilidat, mas etsetera. Ta bin un serie di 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 idea. Sí, i einanan, einanan tambe a bin, pa kuminsá nos a kuminsá eigenlijk mira unda e e e e situashon ta pega, pegando den e e proseso di gobernashon. Unda ku unda. Anto bo ta kuminsá na mira kaba ku nos tin poko sèn, anto pa por vooruit e tareanan ku nos tin. Nos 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 no tin tur tarea, pero esunnan ku nos tin, esnan ku nos ta hañando òf ku nos tin disponibel pa hasié, no ta yega. No lubida anochi ku tin tambe e pida, pasobra mi no por keda sin menshoná e pida ei, e pida tambe kaminda ku nos a buska forsa, uni forsa huntu ku Saba ku Mi ta biga Stacia. mi ta biga esei, pero lamis Pasobra laga Boneiru si, komprendé, pasobra si bo pasobra yega Saba, Saba esei si. pero bo ta bruha kompleto. So e ta komprendé tòlki nos. Exacto, pero en todo caso conhuntamente nos a mira, nos a pasa dor di e e e procesonan cu ta tuma lugar usualmente, anto kico no ta bay bon, anto purba na yega na posibel solucionnan kico lo mester pa e cos por cana mas miho, pa e e parti di gobernacion di paden ey, e parti di e aparato por funciona mas miho. Cu otro palabra, hisa calidad di gobernacion. Hisa calidad di gobernacion. Anto, haciendo esey nos a yega na algun cosnan, algun partinan, puntonan, waarvan esun di prome prome ta un cu semper bo mes ta menciona, cu nos ta carece di zelfbestuur, Di describi, di di e parti, di eu bai describi, autogobernacion. nos mes ta sinti cu tur cos mester bai bek Hulanda, tur cos mester bai check, tur cos mester bai wak si ta ok, tur cos mester bai hasta un dado momento roga pa haña cierto cu nan haci. Ta gewoon carecé di zelfbestuur. Caminda cu si bo bai wak den nos historia bo ta bisa ok, berdad ainda e e fase di kolonialisashon ei no a pasa ofisialmente kompletamente, pero echo si ta ku nos no ta pèrdè nos sèlfbestuur na ningun momentu. Dus ban wak kiko nos por hasi pa nos mes akinan òf kiko nos por bai pidi pa nos mes akinanan ku nos por haña mas Pidi no, outonomia, eksigí. si, outonomia pa e Eksigí. parti di di gobernashon ei Si. akinan. Esei ta e promé punto ku nos a pone riba papel. Pa mi bisa bo seriamente, e palabra outonomia ta spanta hopi hende. Nos ta papia di mas outonomia den nos gobernashon. Pero fe ora bo papia di outonomia, segun mi hende ta kere ku ta independiente nos ke bira. Òf ta bisa wak kon Kòrsou ku Aruba ta. Eksakto, pero nos tin ku siña skucha si i lesa dokumentonan. Esunnan ku ta tin dokumento, lesa dokumento, interpretá, komprondé bon. Pasobra Un ta paso pa mira e palabra autonomia, e ta nifiká ku nos ta ban pa independensia òf ku nos ta bira pais outónomo den Reino Hulandes. Nos e punto di salida ya kaba ta e poní ku nos no ta desfiá di e entidat públiko. Dus pa ami nochi lógikamente no tin Diskushon mas over di waterschap ku provinsia ku ku outónomo den Reino ku ku otro ko ku independiente ku nunde konei pa ami ku i ta gepaseer stashon. Nos ta un entidat públiko, por lo pronto nos ke keda e ideanan un ratu, pero nos tin ku yena e kontenido sí di e entidat públiko ku di un forma ku nos por funshoná ku nos hendenan por tin benefisio di dje. Bisando esaki tambe ora y nos a yega na na mas puntonan, mi mi tin cu habri mi papel un rato asina aki. Nos a yega na na por ehempel e parti esaki tambe e gobierno anterior a papia over di expansion di nos cantidad di miembronan. Pasobra ki ta pasa? Nos como miembronan di Raad ta haciendo trabou di un miembro di Raad, un miembro di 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 Provinciale Staten na Hulanda y un miembro hasta di Waterschappen cu tin na Hulanda y a banda nan. Paso aya nan si nan tin nan tur Separa. separa. Cerca nos aki nan ta tur cos ta Ta bay den un. een, si. Nos ta di acuerdo cu mester bin un expansion probablemente. Pero ora nos a cuminsa papia di expansion a bin riba mesa tambe un otro opcion. What about ban p'e calidad? En bes di kantidat. Pasobra bo por haña bòshi hende, anto e kalidat ta keda abou òf bai abou, anto sin ku bo tin resultado. Dus e ora ei nos nos a bisa, nò, mihó nos ban pa e kalidat promé, pa nos laat nos drecha kalidat, anto einanan den banda nos ta mira mesora por ta mester ekspandé ku por ta no pa bai diesnuebe pero por ta diesun, por ta diestres. Por ta diesinku tambe ta ok, pero no directamente pa e asunto di diesnuebe, cu entretanto segun mi pa binti bintishete nos lo tin bintiun caba tin derecho riba dje, paso asina ey e no ta bay funciona si nos no traha na e parti di e calidad. Pues esey tambe ta un di e puntonan. Ma ta bo sinta, pena comprende, ta bo sinta cu bintiun hende, pero bo no tin sèn pa drecha camina. Exactamente. Ta bo sinta cu bintiun hende, pero bo no por bisa nada den salubridad publico. Exacto. Esei, mi ke pa mi ke pa bo sa splike. Ta p'esei ami tin ami tin problema pa ban publico pa e pueblo komprendé. Ta p'esei nos a kuminsá nos a kuminsá e henter e deliberashonnan a kuminsá ku shonnan nos mester hasi tal i tal i tal i tal pero nos no tin sèn. Nos ta kobra tal i tal i tal i tal unda e sèn ta bai? Ora bo mira e sèn ta bai na tal ku tal ku tal bo por skrap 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 pa bo sobra un tiki aki banda òf kita veja aki òf kita veja aya pero bo ta bezig ta deprivá otronan ku tambe tin derecho òf otro proyektonan ku tambe tin derecho di tin e finansas, bo ta deprivá nan pa bo bai hasi otro un kos den chikí ki banda nan tiki un tiki un tiki, al fin al kabo nada no ta dos shen por shento òf shen por shento hasí. Tur kaminda un tiki un tiki un tiki, wardor nunka nos no tin un kos bon hasí manera e mester ta. Esei ta e mentalidat, mi ta bisa, bo tin rason, ta e mentalidat Ya, ku nos a nos a heredá bin kuné, ku ta e shon, e shon skema di rason nos no por pidi nada. Òf nos mester sinta warda ora e shon kaba e kome. No, nos tin un bòlta e medaya ei si. Sí, ainda nos tin medaya ora e shon kaba e kome nos ta sobrá ta keda riba mesa. Pero nos mester stòp ku esei. Nos mester Ban buska kuminsá pa wak pa oke. nos mes. E Bon. inisiativa wou ke wòrdu tumá pa nos wak pa Pero nos ban mes. ilustrá bon ora. Bintiun miembro, pero mi tin sèn pa hasi esei. Bintiun miembro, ke men no ta esei. Ban drecha kon. E kalidat pa goberná e isla aki di un manera drechi tuma lugá. Eksakto. Bon. Anto un di e puntonan tambe ku a bin dilanti e ora ei ta ku e forma, Boneiru ta hopi chikitu, e forma ku awor aki e ta Regla. skibí den den Wolbes ei, ku un miembro di raad por funshoná, bo no por tin un salario. Dus bo tin ku traha un otro kaminda. Si bo ta traha un otro kaminda, nochi later bo eerlijk zijn. Bo ta traha bo ocho ora, ora bo yega einana bo ta morto kansá ta. No, ainda bo no yega nan. Ainda bo bo sa bay cas wak bo yu ku bo casá. Exacto. E e no ta e ta bay, pero e no ta bay manera e mester ta. Correcto. Tur hende ta duna lo maximo di nan mes, pero bo no por duna todo por todo paso gewoon e tempo no ta no ta no ta yuda, no ta cooperá pa bo por hacié. Anto esei a pone ku nos a bisa ku nos ta haña considerando ku nos miembronan ta traha diferente eigenlijk funcion den e mesun eilandsraad ei. Kompará ku kualke di e sunan na Hulanda, nos ta haña ku konsiderando e kantidat di trabou i e tempu ku mester pa bo por atendé ku nan manera mester ta, lo ta bon pa nos konsiderá si nos por haña nos miembronan di raad full time trahando. Tambe nos ke purba e ora i mesora tambe na regel e terugkeerregeling pa e, sí, pa e sunan ku. No tin ni e caba, pasobra por ehempel si bo ta trahador di RCN bo tin un terugkeerregeling n'e momentonan ki e parti no por na OLB, pero I den sector priva sigur ku ta bo. Sector priva pior trobe, si. Correcto, bo. Pero einan ta bo trobe pa nos leen ke meneer ku ta kana bisa e foco e koki ta structura sa si mi si mi bay traha full time no nifica ku mi a kibra. No, Ok. nos no a kibra ku niun structura estatal, nos Kua ke tema bay mas bo sa ta tin? Ablief? Kua tema mas boso a trata? Nos a trata tambe e kantidat di miembronan di Konseho Kolegio Ehekutivo. Einan nos ta haña ku lo mester oumentá ku sikiera unu. Laga nos kuminsá ku unu. Pero tambe nos ta haña ku e oumento ei mester eigenlik ta serka nos e mester wòrdu disidí si nos ta haña ku mester oument'é si òf nò. No gewoon paso e stafel di Hulanda ta bisa, anto nos ta kue yena numa bai gol. Dus esaki ta konta tantu pa Raad komo pa Konseho, Kolegio Ehekutivo. Den e kaso di Kolegio Ehekutivo si nos ta haña ku ègt por ta ta bon si nos tin un di kuater diputado erbij ku por Basá yuda. riba, paso e p'dis pa nan komprende stafel ta Stafel ta ta basá. basá ku e tin mester tin tantu paso tin tantu miembro di Raad. Eksakto, pero awor aki Nos no ke papia di e stafel ei. Nos ke bai gewoon a base di na Boneiru kinan si nos Un razonnan nechi. Sí, anto si nos por haña nuebe miembro mes full time, so be it. Sí. E nuebe miembronan ei full time trahando ocho ora pa dia por probablemente mas ke ocho ora i mes, nos por hasi e trabou mas miho. Sí, pero Anto bo e ta ora keda ei. ku bestuurscollege bo ke kuater. Anto e bestuurscollege nos ke kuater e ora ei pa yuda karga e peso ayabanda, pasobra e portofolionan ta Hopi amplio, hopi dosies, anto tur ku a sinta por bisa mi, sí, ami hacié tempi mi tempu, sí, bo hacié. pero tin kos ku a keda sin wòrdu hasí. Esei nos tur sa. Dus si nos por hasi un repartishon di tal forma ku tòg tur hende ta wòrdu ont eigenlijk ontheven di un tiki peso, manda e peso ei bai mekaar serka un diputado mas aserka, e funshonamentu di e kolegio ehekutivo ei tambe lo por funshoná hopi mas fásil. Nos a pensa tambe ku nos tin ku bai papia over di e ròl di e gezaghebber den tantu komo voorzitter di Konseho, sí, komo Konseho Insular, pero tambe komo voorzitter di Kolegio Ehekutivo. Dikon? Pasobra den tur e asuntunan aki ku e parti ku Hulanda a proponé pa kita e Rijksvertegenwoordiger, ora nos kita e Rijksvertegenwoordiger, Hopi, of si esei wordo, si esei tuma luga, hopi responsabilidad ta bin pa e gezaghebber. Anto, ta un laag cu eigenlijk mester controla nu, e RVJ. Un otro un parti lo tin cu bay minister na Hulanda. Tambe ta cos cu nos ke papia, nos lo ke pa minister straight fo'i Hulanda tin algo di bisa nos, di control, of nos tin un otro manera cu nos por Yega na un instansha kinan ku por hasi e parti dje kontrol ei ku ora no tin RV mas ei ku tòg e por tuma lugá fo'i djakinan. Esaki ta un tópiko ku ta naturalmente ta nos tin e ideanan pero ta sintá na mesa konhuntamente por deliberá pa wak si por yega na un solushon ku ta oké pa tantu nos komo tambe pa Hulanda pasobra ta negosiashon ta bai tin. Sí. Echo ta ku nos ta kere ku e gezaghebber òf gezaghebber den su funshon di gezaghebber mester keda riba politika, ku e gezaghebber no mester ta muchu ligá, dus e no mester hañ'é den un situashon ku e ta hañ'ele ligá den e parti polítiko. Anto siendo voorzitter di Kolegio Ehekutivo i e voorzitter tambe di Konseho Insular tin ora nos a eksperensiá Ku e gezaghebber ta hañ'é tussen twee vuren. Ku ku bo ta purba, bo tin ku bo tin ku para algu, pero bo ta Pero ku pero bc bo sa yama. kita su derechi voto of kita bo No, no, bo no. sa nada, bo sa proponé pa e derechi voto den bestuurscollege bai? No, nos nos Pasobra te si, nan e ta e ta bira politica si, awa. si, nos So e ta scoge nos partido. si, ma nos ta pensando ku si nos haña e di kuater diputado, automaticamente E voto di dje lo mester por ta e ora solamente den ègt un kaso Di ta, e ta, e di, ta, di, sí, tabla. di tabla. Dos dos. Sí, anto, pero ta un e parti ki ainda nos Bon, tin ku kaba ta wèrk deseo, ok, uit ta, ta, mas ta, ta mihó. deseo, sí. Algu ku nos ta papia ratu kaba, nos representashon na Hulanda, na Den Haag. Esaki ta algu ku tambe nos ta kere mester pa e parti di e, e, e Como ta yam'é, e liña por bira mas cortico posibel pa nos por wordo eigenlijk di antemano informa caba Kico ta kico pasa? ta na caminda pa nos tambe sa con nos ta stel op akinanan, con nos ta prepara akinanan pa por handle loke cu tin na caminda. Awor aki Pa ta serio, pa ta, pa ta, pa Ora ta. nan tuma desishon, ainda nos ta drumí. Ainda nos ta drumí, anto di ora nos lanta fei soño ei, ainda tin bin bei pa sali na karera atras Kòrè. e koka pasa kaba. Ta asina e ta fei tempu mi ta den e rat aki, fei 2015 ku mi ta den politik, ta asina ei mi a ervari. Ta ora ku e kos a pasa kaba, e ora ei nos ta na kareda pa Pa wak bai kiko a reakshoná. pasa, kon a pasa, dikon la pasa, anto ki nos por hasi Ainda, ainda, sí. si por hasi algu ainda. Dus un representante ayananan mester ta un hende no politico benoemd, pasobra mester ta un hende cu tin su bon bagage, cu por funciona na beneficio pa nos akinan. Nos no por tin un hende djis pasobra cu e ta mara na cierto partido, pone ayananan di manera pronk, Adorno, anto nos no ta haña e e feedback ku nos ta verwacht di dje. Mester ta un hende ku ta bon prepará, ku por funshoná tur kaminda ku den Den Haag tambe e por yega bati porta haña haña entrada. Ora ku e drenta einanan ku e por papia kos na tinu i ku por skibi stukkennan ku eseinan tambe, tantu richting di Den Haag pero tambe na nos aki bandanan. Bisando esei, automaticamente bo tin tambe ora e colga einanan e parti di un bureau di constitutionele zaken cu nos ta carece di dje. Ke tu bay na Boneiru akinan y ta Mester pensa si. ora e si cu e Pasobra mester si bin pa decolonisacion por no a caba, e Nos proceso cu mester di dje. despues Daisy cu e groot cu tin, e ta sigui. Sea cu e ta bira de colonia bek of no bira colonia, e proceso ta para. Ok. Exacto. Si, ok. Sowieso nos ke pidi tambe, exigi, no pidi, esaki ta exigi. Pa nos wòrdu meegenomen for di komienso di kualke trayekto ku ta atendé òf ku ta trata nos asuntunan, for di e komienso nos ke ta derbij betrokken. Anto nos ke Ora tambe. ku nos ta, esei si bo di ku hasi un distinshon pa mi komprendé bo. Nos politiek Boneiru òf ambtelijk Boneiru? E por ta ambtelijk tambe, pero. Oké. Dus e bay nan wòrdu empleadonan. Eksakto. Mesora, si. Mester sa. I pone boso na altura. Kiko ta bay pasa òf kiko ta e intenshon, anto sinta na mesa fo'i e komienso ya por raadpleeg, ya por sinta konsultá ku nos hendenan. Nochi laten we, laga nos ta sinsero ku otro, Niun hende sintá na Den Haag ya no sa nos situashon mihó ku kualke hende di nos mes akinan. Sí, e ta. Punto. Anto t'esei ta, ya, e liña kòrá den eigenlijk henter nos situashon akinanan. Ku nos tin muchu poko partisipashon den desishonnan ku ta wòrdu tumá ayanan. Anto kinan nos a keda kore tras di desishonnan wak unda nos No, por nos ta paga. reakshoná. Sí, unda nos por paga Nos ta kandela. proaktivo, nos ta reakshoná. Eksakto. Ora ku a kai nos ta rabia, nos ta kontentu. Pero nos nos mes no tin input. Ok. Un kos hopi importante ku tambe mi tin rato ta papia, boso lo mester a tende mi papia varios bia over di Caricom, over di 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 handelsmissie, Regional. Misionnan komersial. misionnan komersial den nos propio region. Dikon te hasta hoy, fo'i despues di dies dies dies, nos no a regla ku nos mes por bai un Colombia bai regla algu entre Colombia y nos akinan comercialmente. Venezuela, Santo Domingo, Santo Domingo, Jamaica, tin tin yen di lugar, Trinidad, Barbados, tin yen di lugar, Guyana, tin yen di lugar cu nos lo por beneficia di dje si nos ta tin e pas e posibilidad cu nos mes por bay yega na cierto acuerdonan pa cu nos isla vooral pa loke ta trata economia. Duidelijk. Nada a ber atrobe cu structura. No, Nada. precies. Oké. Tambe nos ta haña, si nos ke bin ku tareanan, sèn mester bin ku e tareanan ei. Nos no por haña tarea bèk sin haña e sèn pa ehekutá e tareanan. Tareanan ku nos tin aktualmente, e sèn ku nos haña no ta yega. Bo a komprendé bon bo kon, sorry mi ta usa e palabra, no ta pa menospresiá, kon djaka bo mester ta den e negosiashon. Ora Hulanda tuma kadaster, el a bai ku e sèn ku kadaster a produsí aki. Sí. Ke men ora e duna nos tarea, e se manda e sèn pa nos por ehekutá e tarea tambe. So si no ta, nos garganta nos ta kibra. Sí, dus esei ta hopi importante, anto sèn Suficiente cu ta cuadra. No no duna nos un tarea di di shen miyon anto bo ta duna nos dies miyon. Pasobra e no nos no nos no ta cana bay niun caminda asina. Dus e pidi ta algo cu nos tin cu bay echt bringa p'e pa nos hañele lokenan cu nos tin caba. Nos no tin mester bay leu cu e nos infrastructura. E gobierno cu a caba baha e tablo bisa cu tin cen tin cen tin cen na tranches chiki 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 cu a wordo duna pero nos no tin un cen cu nos por bisa hey ban pone Tantu konstrukshon kompania riba dje pa dentro di un aña nos ta kla. Eksakto. Ta tiki tiki Ta tiki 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 te ora nos ke yega final nos mag bolbe kuminsá di nobo atrobe. Dus e parti ei ta algu ku nos mester wak ku nos por yega na un akuerdo kuné mas pronto ku ta posibel. Tambe nos tin. Ku nos, loke nos ta haña hopi importante nochi, tur loke ku ta, komo ta yama e kos ei? Bo rabia ku mi ta kontribuí. Mi ke duna bo kuater minuto, mi ke laga e pueblo tambe papia. Ah bo. Dus, si Mi laga bo mi pasa rápido. Despues nos ta bin bèk si, Si, pero bo. mi dis mishi e temanan. Ok, e parti di di duna trabou na kompanianan grandi. Ok. Hulanda ku ta kontratá Mayoria biaha e e como ta yama e E besteed ta? E si aanbesteding mi mi por bisa Destaho destaho. E destahonan ta wordo haci pafo. No, ban haci destaho riba cada isla prome Pa crea trabou. pa crea trabou pa nos hendenan mes akinanan. Nos ta kere ku Bo sa nos. papia over di e establecimento di hende, imigrashon? Sí, imigrashon tambe ta un punto Bo ku sa nos tin tin ku mas. bai papia riba djele pa nos atendé e parti kon nos por mitigá imigrashon sin ku e trese daño na e parti ekonómiko di nos isla. Korekto. Paso e e Ta ta un ta balansá. ta ta sí, e un ta ligá na e otro, pero no por ta asina tampoko. Ku nos no ta mira e sobrá rondó di dje ku nos ta haña eskases di kas, eskases di skol, eskases di tur sort di kos, pasobra ku e e pueblo ta kresiendo muchu rápido kompará ku loke nos por atendé akinan. Ta Dus korekto. mester buska e balansa einan. Tambe nos ta haña ku Statia mester por haña su estado demokratiko bèk kompleto. Anto esei tambe nos ta willing pa sostené nan aden pa nan por yega na esei. I Statia. Papiamentu. Papiamentu tambe tin ku bin riba mesa pa e parti. Pasobra bo ke ta den Wolbes. No, e no ta den Wolbes. Mi pregunta básiko, ora tur e kambio, mi ta kòrda un ratu mi ta mi ta menospresiá Statia, mi bon amigo Clyde van Putten ta. Pero pa hende djaki komport'é bon. Tur loke bosan ta pidi ku ta pa ta pa hinka den Wolbes pa dun'é un status Exacto, legal? ofisial. Ok, Ofisial. esei mi Por ta. ehèmpel, e Wolbes ei mes mand'é pa nos na papiamentu tambe, no hulandes so. Ya nos hendenan tambe por les'é komprendé. Tur loke ta lei, nos lo ke pa nan manda pa nos na papiamentu i hulandes. Dus mand'é na hulandes I pa colmo oki Hulanda a acepta. A acepta papiamento den e E handvest. mester haci awo. Exacto. Awo Paso. dicon ta ta. Si, paso si no. Pero nos tin nos ta shen aña papiando ta di. bisa, bo tambe traha den enseñansa. Exacto. Cu papiamento mester tey, e mayornan sabi ta bisa, si, pero nos ta perhudica mi yu pasobra ta papiamento so e sa. Awo cu shon blanco di papiamento tin mesun status, tur hende continua. Exacto. Bon, laga nos bay den den e hanchi. Mi ta Ke ben kere. tur loke bo a pone y bo sa pone. Ta pa ankr'é den Wolbes ku tin, anto ta bon pa nan komprondé, Wolbes a traha na 2010, òf promé ku nan a yega nan, den un situashon ku nuende no ta sa ni unda ta pariba, ni unda ta pabou, ni unda ta nort, ni unda ta sùit ku e struktura estatal. A skohe un kos ku yama laso direkto, mi ta bagatelis'é, pero nuende ta sa kon mester yende pasobra ta promé bia den historia ku nos ta bini ku un modelo asina. Exacto, anto esey ami ta bisa atrobe falta di formacion di nos hendenan. Dus pa esaki mi ta papia pa mi mes, nos a papia di Conseho Insular tambe, pero mirando e drukte, e e e hectische toestand cu tin e momentonan aki mi no ta mira e pasa un dos tres, pero pa mi mes si mi a bisa cu lo mi te lo mi tin hopi deseo y mi ta purba trata todo por todo pa mi por cumpli cu e deseo ey di toch por cuminsa tiki tiki informa Nos pueblo un tiki mas di e contenidonan paden di no di conan cu nos a bezig mes cune awoki, dat kan ook, pero di cosnan usual, comun y coriente cu nos hendenan no ta compronde nada of no sa nada di dje mes paso nunca niun hende no a tuma e iniciativa pa splica nos pueblo eyfo de ke se come y bebe henter e situacion cu nos ta den aki. Anto by the way un cos un cos cu ta hopi importante tambe Nos ta haña tambe ku nos mester kita for di e Entidat Públiko Boneiru. Dun'é bèk su nòmber. Gewoon, Boneiru. Sí. Ta Boneiru nos yama. Punto. Den e e artíkulonan konan ofisial, nan usa e Openbaar Lichaam numa, geen probleem kuné, pero nos yama Boneiru. Oké. No, pero ta un bia bo tin ku bisa ku e tin status di openbaar. Bo ta keda yama e openbaar. Exacto. Precies. Exactamente. Nos no yama niun kaminda, ya nan yama waterschap tal i tal. No. Mi prove, ya, ami sa, ami ta bisa, nos tin ku pensa un tiki lógiko tambe. Por ta un ayanan e tempu ya den e komienso, pasobra pa Hulanda tambe henter e kos ku nos ta den kita algu nobo nobo. I esei nan mes tambe a duna di konosé ku pa nan tambe tabata Mi ke mi ke prepare bo for komprondé. Instansianan ku no ta polítiko, ombudsman, tantu di hòmber komo muhé, College Rechten van de Mens, Tur ta mustra bo ku e struktura ku nos ta den aki ta defisiente. Awor ku nos mes hendenan tuma inisiativa pa bai hasi un esfuerso pa pone na e boluntat, e deseo, e nesesidatnan ku nos ta sinti aki, ta sali bisa un kantidat di kos ku ta pa mi sin pia sin kabes. Alright. Pa mi sin body mes. Ok. Pa por esei nan si por duna e pia ku kabes ora mi ora ora Tesei nan ta trahando riba dje pero Nochi tin ora ami ta bisa nos tambe mester siña scoge e informacion positivo cu nos ke mira. Pensa positivo pa bo yama positivismo pa bo mes of pa nos aki nan. Nos no por keda scoge sensacion y conan negativo. Anto jammer genoeg aki nan nan hopi E ta biaha domina ainda. gusta domina riba e asunto di con Nos negativo. ta habri e. Ayer anochi bo sa ta tin un reunion, bo bisa adelante e sala caba mi no ta di acuerdo pa tene niun reunion tema publico scondi cu no ta scondi no. Lo tene nan porta cera pasobra semper mi lema ta tema publico trate publico. Pero mi a comprende cu ayer anochi e union haña un scheur, union di Conseho Insular pasobra e fraccion di oposicion a sali bandona reunion. Bon, mi no por bisa bo ke frakshon a sali bandoná reunion, no ta esei ta en prinsipe a pasa, señor Wout no a bin reunion i nos ta tin afzegging di señor Groenman. Benito tambe a zeg af den na fin ya half ora reunion a cuminsa caba. Señora Jona tabata tey y señora Jona a bisa cu si e reunion no ta openbaar e no ta participa. A splica na señora Jona cu y tur otro hende cu ta tey nan sinta cu nos no por habri e reunion pasobra nos ta tin palabracionnan caba cu Isla Riba cu te cu e reunion di ayera ey te na e momento cu nos lo haci e documentonan publico. E e reunionnan lo di di laga mi yam'é di diskushon i deliberashon ei lo a keda Será. será te ora ku nos yega na nos dokumento komun ku tur tres isla por para su tras i ku nos tur tinié. Dus Oké. esei nos a hasi ayer Pero mi ke anochi. hasi un pregunta mas adelante. Bo sa te reunion si estonan ta sobra? Sí. Bo sa ta tin mayoria? Sí. A yega na sierto konsenso? Nos a atendé e dokumento ku nos mester a atendé, ku ta e eind discussiedocument, of mi ta yama e eind, pero start discussiedocument. E ta un groeidocument. Nos a yega ayer anochi na e consenso of e, laat mi yama e, esaki ta e documento cu nos por bay cuminsa start cune, anto vooral pa otro siman cu Dios kier, pasobra otro siman tin e ambtelijk En todo voorbereidingswerktafel. caso, pueblo boneriano lo haya sa e documento prome cu boso a sinta cu Knuf. Awe, Mama cu Knuf, mama cu Knuf. awe merdia e carta ta sali pa staatssecretaris cu nos puntonan tur ariba. E ta bira publico E ta tambe. bira publico e ora ei, anto ta pesey cu awe mi por papia tambe cu bo Oh, erover. bonito. Oyente, bo ta lia. Sí, bon tardi. Dal bai. Pregunta pa nos gana mas tempo posibel. Korekto, korekto e pregunta. A mi skucha henter e detayenan bai Hulanda, bai Sint Maarten, Cuba. Awor e pregunta ta, a mi ta kla riba mi pia para riba e teritorio di Boneiru aki? Awor mi ta puntra e politikonan ku e pueblonan ta para pa nan para riba nan pia riba e teritorio di Boneiru aki pa diferente tardi. Danki. Bon. E ta puntra ku bo sa, e ta para, eigenlijk ta un independista boy ta. Boy ke bai hak e knoop door bisa tende, ban pa independensia. Boy bon tardi, ami ta kere nos vision un dado momento lo mester ta independencia si ooit den futuro. Si, pero n'e momentonan aki ainda nos no ta kla pa nos lanta bisa mañan ku Dios ke shonnan nos ta bira independiente. Anto by the way esaki tambe ta un derecho ku ta pueblo tin ku papia, tin ku papia erover. Dus dado kaso ku kana yega na e na e momento kaminda ku tin ku papia mes over di un posibel kambio di struktura semper lo tin ku bai pueblo bek pa medio di un referendum pa wak kiko kon kua. Despues di a duna amplio splikashon na pueblo pa nan tambe ta bon informá promé ku lanta bai urna bai vota a lo loko tambe. Ok. I awor aki no ta e momento so no tin No, kambio di n'e struktura momentunan estatal. aki no tin niun kambio di struktura estatal. Oye di bo ta liña. Bon tardi, bo ta porta de bo stap. Dal bai. Daisy, bon tardi. Bon tardi. Un pregunta mi ta tin pa Daisy. Kon leu nos ta para di Senti Bario? Bia pasá maya un kontesta Pero wie heeft het hoogste woord? No ta gobierno? Danki, mi ta tende. E ba bisa nan ku lo mi puntra bo berdad kon ta para ku Centro di Bario Rincon. So Oké. abo ta tin cierto conocemento di Sí, desaroyo. bon, mi por bisa n'e momentonan aki nos tin un representante di CCB ta bezig ta tratando asuntu di e edificio kaminda tabata tin Centro di Bario aden ubica na na Rincon. Aya na Hulanda. E siman aki ta bezig kuné. Nos ta eigenlijk hopi leu ku planesnan i mi ta kere Rincon lo keda hopi kontentu ora ku nos logra e resultado ku nos ta atendiendo kuné aki. Solamente nos falta un detayito, anto e un detayito ei nos ta bezig ta tratando nu sperando ku nos por solushoné mas lie ku ta posibel esei ta un KVK-nummer. KVK. KVK nummer, si. Ok, pa hende a comprende bon, mas splica mi a pasa quizás Baby Bird, pero Centro di Barrio Rincon no ta di gobierno. No. Ta di Centro Cultural E edificio ta di CCB, CCB a reactiva bek. E edificio ey ta di CCB, eigendom di CCB. Centro di Bario a wordo ubica den dje. No tin niun problema cu esey tampoco, pero awor aki CCB, e CCB directiva nobo tin planesnan mucho mas grandi cu solamente un Centro di Bario den e Bo tin un edificio. time frame si bo sa keda cla cu KVK? E aña aki ta tin tin speransa, tin un luz ta sende. Mi ta spera cu e siman aki nos a keda cla. Laga e ta depende enormemente Bo di. tin gana di bisa fe awor ki bo ke Sí, pero mi mi nos mi tin cu bisa cu manera ke ta nos falta un documento. Ok. Di bestuur bieu. Ok. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Bon tardi. Nochi bo ta tende mi ta ku Wout, un miembro di Konseho Insular. Juni. Si, Juni. Si. Si. Bo debe mi, bo debe mi un entrevista ainda. Si, korekto. Pasobra dor ku mi a tende mi kolega ta bisa ku mi no ta teyer presidente, anto esei no ta bèrdat. Anto mi ta bèl mesora pa raktifiká, pasobra ta kuné mes mi a deliberá promé ku mi a sali bai. Mi a puntr'é, nos ta willing, mi a puntra gezaghebber, mi a puntra señora Daisy Kopp, nos ta willing pa hasi esaki habrí awe? Gezaghebber a bisa ta na rat. Mi a puntra Daisy, Daisy di no, nos no ta bai hasi habrí. Anto e ora mi a sali, mi a bandoná e sala e ora. Pero bo no a firma presensia lei. Mi no a firma, mi no a firma presensia lei, korekto. Ta p'esei, esei, ei ta, einan, ta p'esei mi ta haña yammer ku e ta bisa ku mi no a bin reunion, pasobra esei ta Bo no duna tabata ta na reunion Juni, bo a bin reunion di e Eilandsraad ku Rijksvertegenwoordiger, nos a kaba ku e Rijksvertegen, ku e reunion di Eilandsraad. Mi ta haña yammer, mi ta haña yammer ku hende grandi ta asisti na. Bon. Daña hopi jammer. Ok. No, así pa mi Ba ta con ba bay ba discuti pasobra ta malo, ratifica e ta otro malo siman, pa nos, e ta otro siman malo, mi ta e ta invita bo malo. caro. Bo bo ta Sí, invita. otro bia mi ta, otro siman mi ta bini. Mi ta Ah, invita mi bo, mi ta ta haña manda bo jammer un pasobra beki nan der. ki yega riba e nivel asina aki. No. Hende Danki. grandi nos ta. Danki, bon pasa bon tardi. Danki. Bon. Laga ami bisa, Wout tabata tei en berdad na e reunion di kuator ku tabata a Rijksvertegenwoordiger. ku Rijksvertegenwoordiger. E reunion ei a kaba. Nos a kuminsá, nos mester a warda pa kuminsá esun di seis or. Wouter bira puntra mi, Nos tin ku nos ta hasi esaki openbaar òf ta mes kos ku esun biaha pasá e ta bai será? Mi di kuné nos no por hasié openbaar pasobra ku nos tin palabrashon hasi ku Isla Riba. Anto el a lanta pa ken su kosnan bai. Dus E momento cu reunion a cuminsa Wout no tabata tey. Dus Wout no tabata na reunion pa a lanta bay. Bo a lanta bay si bo ta tey ora reunion a cuminsa cu bo cu bo a firma lista di presencia anto bo a lanta bay. Te ora y bo ta tey na reunion anto bo a lanta bay. Pero eskinana fe ora cu e prome reunion cu ta e reunion cu ta tin prome a caba el a lanta el a pak su conan in el a bay. Ok. Bon, bo sa tur dos a bisa bo san segi. Resta cambio fe mi propone, Centro di Bario bin mei mei. E documento ta bay bira publico? Si. Ta bay trate publico tambe? Sigur, sigur. Otro So camino siman, bisa trate ta era si, sa, si, otro, otro siman cu Dios ke tin e ambtelijk overleg na Hulanda. Ayanan e e documento ta wordo trata tambe den voorbereidingsfase. Corda bon, esaki no ta e documento final, final, final. No, no, mi ta Unico comprende. documento, ta un groeidocument e ta. Pero staatssecretaris a pidi pa e por haña puntonan Alvast ku nan por kuminsá pensa òf kuminsá wak voorbereid kon, kiko lo por, etcetera, etcetera. Mi Prome tin sigur prome ku tambe. kita bèrdat ku staatssecretaris manda un karta pa bosnan indikando presis kiko ta bay papia shete mart ku de facto e kos aki no por bini na mesa. Ki No, karta bo sa no, di nos no a haña niun karta di staatssecretaris daarover. Staatssecretaris su karta ku el a skirbi manda pa nos ta esei mi por forwarte pa bo. Nos a haña un invitashon ofisial siman pasá. E ideanan nos a kombi, el a ripití loke nos a kombiní kaba ku nos no ta bai atendé nada ku tin di haber ku kambio di struktura estatal i ku tur loke ku nos bin kuné pa papia Dentro di e kuadro. Dentro di e kuadro di e entidat públiko, e struktura ku nos tin. Esei ta algu ku nos a sali kuné fe ora nos a sali fe e promé momentu, t'esei nos a bisa. Mas outonomia dentro di Hulanda. Ok. Oyente, bek na tin ame, kome Aland. Oyente, bo ta liña. Bon tardi Nonchi, bon tardi Daisy. Mi ta desea boso hopi forsa. Bo a trese un par i dos kos kaminda ku Wout no ta ta ei na Sint Maarten, na Kòrsou, na na Hulanda tambe, esei si e no a desmintí. Anto e pide mi ta gosa no e desmintí esei. El a tende si ku e no tabata t'ei. Nochi tende no. Abo a komprondé Daisy a trece informacion. Nochi, abo a comprende tur e informacion? Shen, Pasobra mi shen. pregunta, Bo a comprende to? Sela. Con bini Juni Wout no ta comprende? Moisés, si Con mi. bini Doctor no ta comprende? Con bini Elvis, Henny, Hennyson, Tilman, cu tur esunnan cu ta bati boca ey no ta comprende? E tin locual tin para ey denan ta 22 di april 2010 e ta. Anto e ta fabor di nos hendenan, e ta fabor di nos boneriano, suidadano boneriano. Awor mi ta haña lamentabel ku pasobra algu no ta publiko Jona Chirino ta lanta bai. Shonan bira hende grandi mi shonan. Daisy no a pap trese nada nada dilanti ku ta sali fede Hulanda. Òf ta bai kontra Hulanda? Òf e hendenan ku ta papia ei? Boso ke pa Hulanda keda hasi deshasí di boso rasa? Esei e pregunta mi tin na nan. Boso ke pa Hulanda hasi i deshasí manera e ke? Manera Daisy ta bisa, un lei ta pasa, boso ta na soño, anto ora boso boso ta hañ'é pa chup'é lemb'é? No, shonnan. Tene, tene, tene esaki den boso tur boso kabes. Boso ta representante di pueblo boneriano, no representante di pueblo di Tweede Kamer Hulanda. Daisy un bia mas hopi forsa mi shon, hopi pero hopi forsa. Danki na Cyril Kamandu gobierno kas ku no a komprondé struktura estatal. Juni ora mi bini mi a trese un buki pa bo lesa kiko ta pasando eigenlijk. Danki un bia mas. Danki. Bèlga ta puntra mi kon ku dikon e otro hende no komprondé esei si mi por yuda. No, tin hende ku no ke komprondé. Nochi tur hende tabata komprondiendo tur e temporada ku nos ta bezig ku e otro un gobièrnu ta asintá tòg. No ta tin niun steigermentu. Ta e momento ku e gobièrnu a bòlter òf ke gobièrnu bieu mester a bai kas, ku nos a haña un gobièrnu nobo, ta einanan e stròbelingennan a kuminsá. Anto ami loke mi ta haña hopi yammer ta ku shonnan bosnan ta hasi e kos aki no ta na daño di bosnan mes e ta, e ta na daño di nos pueblo. Pasobra nos sa bon bon, esunnan ku ta paden akinan sa bon bon Ku loke nos ta bezig kuné no ta toka nada nada di struktura estatal, no ta tokando nada di kambiamentu òf yamamentu di nos otro kos, e ta literalmente pa fasilitá i duna nos mas espasio, un plataforma mas amplio ku nos mes gobièrnu akinan unu por tin mas di hasi i i disidí pa nos propio hendenan i vooral e parti di haña mas finansas pa ku e tareanan ku nos lo haña òf tin kaba pa ehekutá akinan na benefisio di nos hendenan. Oyente bo ta lia. Daisy un bon tardi. Bon tardi Ibi. Locual cu mi ta tende en berdad independencia no por. Pasobra no cu nos no por pero ya Nos no ta kla ainda, nos no ta kla ainda. Ba. E nos no ta kla ainda. Awor tende deci pero mi ta tende cu ta locual cu Hulanda dicidi ta bini. Te awor aki si. Cu conseho ablief. Te awor aki si, hopi cos. Wel si, ke men ku bo ki dia nos ta haña e power ku nos mes por disidí riba nos pueblo? Te esei te Esaki nos ta bai buska awor. Ah wel oke, mi ke puntra, tur e partidonan ta di akuerdo pa bèsie? Tur partido ta di akuerdo, aña pasá sigur sigur i te últimonan aki mayoria di e Ah partidonan wel mi ta den. deseá e gobièrnu di Boneiru Hopi hopi forsa i bendishon pasobra un isla bo por ta kuant grande ku bo ke pero bo por bin disi disi kiko mi mester hasi. Ja. Masha danki. Danki Ibi. Commissie Spies, Raad van State, inter, intern beleidsonderzoek, intern beleidsonderzoek, tur a hasi análisis di henter Wolbes, henter kiko mas mester, etcetera, etcetera. Den, a mi tin tur de rapòrtnan. Mi si tin nan Tin mi comanda nan refleho di nan konklushonnan ku boso ta bisa no e no tene kuenta ku nan òf si a tene kuenta ku nan? Mayoria di nan konklushonnan no a wòrdu tene kuenta kuné. Tin por ehèmpel esun di gezaghebber si ta bin bèk aden awor aki e parti di ekspanshon di Di kantidat di miembronan di Raad tambe ta bin bek nu aden den e e proposishon di Hulanda. Pasobra no lubida Hulanda tambe a hasi un proposishon. Òf mihó bisa e kos a start ku ta Hulanda a hasi e kambio kaba informa nos ku ta bai kambiele anto ku tal i tal i tal. Eksakto. Pero esei e momento e kos ta kla kaba. Awor aki nos a bisa, ok, Hulanda tin su puntonan, pero esakinan ta nos puntonan. Nos no ta bin sinta na mesa ku puntonan di Hulanda so. Pasobra nos tambe tin nos propio pensamentu, nos tambe tin nos propio deseonan, nos tambe ke mira serka nos, na nos banda, ku nos ta representá komo hendenan di aki den e wòlbès ei. Anto mi ta kere pa diskushon, si, mi ta mi ta mi pa e diskushon tin ta sano i bon, fe awor aki, pasobra ami ta asina mi ta. Esunnan ku no ta di akuerdo, natural ku no ta ku no tabata habrí e reunion, nan tin 100% mi steun. Nan mester sigui mi. Mi tampoko no ta di akuerdo pa tene será. Esei ta otro. Pero e kontenido ku tin, si bosan ta keda pensa ku, òf e grupo ku ta pensa ku ta Sali for di e struktura, please kuminsá prepará bo sa mes awor aki, indiká e punto, argument'é pa asina nos tin un diskushon sano. Pasobra mi tin problema pa bo bisa wèl riba tal punto e koi ta nifiká ku nos a sali, pero argument'é, bon dokumentá, bo tin 100% mi sosten ori. I otro mester kambia ori, pasobra si e ta kambia ori, ori Van Huffelen tambe ta bisa bo yara. Eksakto, anto no lubidá ku no ta nos a sinta chupa esaki fe den nos fe nos dede. Nos tin advisornan ku a pasa dor di e dokumento aki, entretanto no ta solamente meneer Van Rijn di ku a te konsehero di Boneiru, pero tambe e otro konseheronan di e otro islanan Tur ta di akuerdo ku dentro di loke nos tin komo un entidat públiko, tur e deseonan aki ku nos tin awor aki riba riba mesa, riba riba papel, tur por wòrdu ehekutá. Mi por kere si laga Starbucks stasje for ma bisa lag'e awo, pasobra mi ama mak nan mei tambe den asuntu di kuido. E documento ta partí den dos, un pida den sentido cu nos tur ta di acuerdo cu otro, osea ta conta pa nos tur, y tin un un capítulo cu ta laga espacio pa cada un tin e e. Tres capítulo mas. Nos tin e capítulo. General. General cu tur Tur hende cos ta eens. Tur hende ta eens cu eseinan, anto bo tin e capítulo Boneiru specifico, Statia specifico y Saba tambe specifico. Esei ta pa duna honor na nan identidad propio Sí, cu cada un cada tin. un di nan Pa tur pasobra. hende for comprende cu ta existi bes. No, esei no ta existi, Caribisch Nederland tampoco no ta existi. Dus nos best ta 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 afkorting eigenlijk di Boneiru, Sint Eustatius ku Saba. Na ku e tres voorletters nei pone huntu yam'é best, pero nos ta yam'é asina e meskos ku no ta existi bijzondere gemeente. Nos no ta un bijzondere gemeente. Nos ta un municipio den e struktura di entidat públiko, anto nos tin un bijzondere regeling ku Hulanda, ku madre madre tierra Hulanda, ku nos ta mir'el bek den e grondwet. Ta yega un momento den e diskushon aki ku bosan lo drenta bario, drenta komunidat, Definitivamente, ta bin un Nochi, kongreso. definitivamente. Nos ta mira esaki komo un promé stap. Mi no ta verwagt ku ora nos bai mart, Ku ku un nos ta saku bin bek, yen eksakto. logro. Mi no ta kere ku ta promé i lastu Enkuentro. enkuentro. Esaki ta simplemente un komienso di un trayekto ku mi ta kere konforme e kana e lo bira mas intenso, mas amplio i lo mester trata na trese mas eksperto tambe aserka paso mas e kana mas mas konosementu mester di e materia in depth di hende ku sa si, no hende ku ta pretende i sa ko anto papia a lo loko ei fu. Ok. I ta bin interkambio ku pueblo. Definitivamente. Daisy un miyon di danki. Ba sera e luna ta desea bosan forsa i mi ta spera ku bosan lo sabi manera bosan a bisa bosan programa di ta transparente. Tin bia ta farfelu, tin bia bo tin ku bo tin ku morde i topa kritika bientu kontra pero bo tin ku bai pueblo pa pueblo sa. Nochi pueblo lo sa. Nos no bisa nunka ku pueblo lo no sa. Nos a bisa simplemente nos tin ku warda e momentu. Indiká ku ta mas mihó pa por bai pueblo. Nos no por bai pueblo si nos mes no tin kontesta ainda pa sierto vraagstukkennan. Nos mester prepará nos mes tambe pa e momento ku bo yega pueblo ku bo haña e e preguntanan pa bo por duna kontesta al kaso i na òrdu manera e mester ta. Anto mi ta bolbe ripití, si no ta tei na reunionnan, Spesífiko, anto bo ta papia kos ku no ta kuadra pafó, no ta abo, no ta ami, no ta gobièrnu, no ta Konseho Insular bo ta hasi malu. E daño ta bai p'e pueblo eifó. Anto esei mi ta ègt tuma na malu na tur ku ta hasi esaki, pasobra mi ta haña shonnan nos tin un tarea pa forma, yuda forma nos pueblo. Nos tambe ke mira un pueblo elevá. Nos tambe ke mira nos pueblo ku por papia easy di tur kos, ku ta komprondé de ke se trata i ku ora nan papia ta papia basá riba echo i i kosnan ku tin base legal, no a lo loko gewoon paso ken a bisa, kua a bisa etc. Mi ta spera ku un i tur a komprondé e e kontenido di loke mi a trese awe dilanti. Mi ta deseá tur hende un felis atardi, nochi. Danki pa e invitashon, e espasio. Anto anytime si tin mas hende ku tin mas pregunta. Mi t'ei, mi t'ei. Tur hende sa unda fractiekamer di M 21 ta. Yega serka, hasi bo pregunta, mi ta splika ku mil amor. Ok, mañan tard, mañan nos tin den nos programa hendenan di Acceso kaminda nos ta bay palabrá y plania un serie di programa kon ta yuda bosnan maneha bo sèn. No obligatorio, pero conseho kon maneha bo sèn pa e sèn ku bo haña awor di aumento di onderstand, aumento di sueldo minimo, bo maneh'é na un manera ku responsabel pa asina nos no kai bek den pobresa aki riba nos isla. Danki, te mañan ku Dios kere. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.